делегатсем, вӑхӑт ҫитрӗ. Хисеплӗ делегатсем, сире чи малтан тав тӑвас килет паянхи кун кунта пуҫтарӑннӑшӑн. Тӑххӑрмӗш черетсӗр Аслӑ пухӑва тата сире пурсӑра та Пирӗн республикӑн чи пысӑк уявӗ, Республика кунӗ уявӗ ячӗпе, кунӗ ячӗпе чун-чӗререн пурсӑра та хӗрӳллӗ салам, ырлӑх-сывлӑх, телей, ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тума сунатӑп. Хисеплӗ делегатсем, хӑнасем, Чӑваш наци конгресӗн тӑххӑрмӗш черетсӗр Аслӑ Пухӑва суйланӑ 153 делегатран 103 делегат Аслӑ Пуху ӗҫне хутшӑнма килчӗҫ. Вӗсене Раҫҫей ҫӗршывӗн 22 субъектӗнчен, виҫӗ ют ҫӗршывран, Чӑваш Республикин кашни районӗнчен тата хулинчен суйланӑ. Апла пулсан Аслӑ Пухӑва иртме пирӗн кворум ҫителӗклӗ. Аслӑ Пуху ӗҫне пирӗнпе пӗрле хутшӑнаҫҫӗ ӗҫлеме Чӑваш Республикин культура, национальноҫсен ӗҫӗсен тата архивӗсен министрӗ Ефимов Вадим Петрович тата тата Чӑваш Республикин вӗренӳ тата ҫамрӑксен политикин министрӗ Иванов Владимир Николаевич хутшӑнаҫҫӗ. Тата Чӑваш Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем тата ытти Чӑваш патшалӑхӑн Чӑваш Республикин ытти структурисенчи хӑнасем пирӗн патӑнта ӗҫлеме хутшӑнаҫҫӗ. Апла пулсассӑн, хисеплӗ тӑвансем, сире Аслӑ Пуху уҫӑлнӑ тесе пӗлтеретӗп. Кворум пур. Тавтапуҫ. Хисеплӗ делегатсем, Аслӑ Пухӑва ирттерме пирӗн президиум суйламалла. Президиум йышӗ пирки сире ҫавна сӗнеҫҫӗ. Угаслов Николай Федорович, Ефимов Вадим Петрович, Ивантаев Петр Васильевич, Станьял Виталий Петрович, Клементьев Валерий Леонидович, Леонтьев Алексей Петрович, Мешков Олег Вадимович тата Яковлев Константин Геннадьевича сӗнетӗп президиума суйлама. Если хирӗҫ мар-и, хирӗҫ мар пулсассӑн ҫак каланӑ ҫынсене президиума суйлама ыйтатӑп, ал тӑратма ыйтатӑп. Хирӗҫ, хирӗҫ ҫук. Президиум членӗсем апла пулсассӑн йышӑннӑ. Хисеплӗ делегатсем, Аслӑ Пухӑвӑн хӑнисем, пирӗн Аслӑ Пуху ӗҫне маллатсӑр. Пирӗн паянхи Аслӑ Пухӑвӑн ытти ӗҫ органӗсене суйламалла. Секретариат пирки сирӗн алӑра пурин делегатсен Аслӑ Пухӑвӑн ӗҫ органӗсен ертсе пыракан органӗсем ҫинчен вӗсен списокӗсем пур. Уҫса пӑхма ыйтатӑп. Секретариат пирки мӗнле шухӑшсем килӗшмелле? Кам асӑннӑ делегацине пирӗн Аслӑ Пухӑвӑн секретариатне суйласси, ҫавсене вӑхӑтлӑх удостоверенисемпе сасӑлама ыйтатӑп. Хирӗҫ кун йӗркин проекчӗ сирӗн алӑра пур, ун пек пулсассӑн сире вуласа парасшӑн. Пӗрремӗш ыйту. Чӑваш наци конгресс регионсем хушшинчи общество организацийӗн уставӗн ҫӗнӗ редакцине йышӑнасси. Иккӗмӗш ыйту. Чӑваш наци конгресс регионсем хушшинчи обществӑлла организацийӗн чӑваш халӑхӗшӗн тунӑ тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн медальсене медальне ҫирӗплетесси. Кун йӗркинчи ик ыйту. Урӑхла сӗнӳсем пур-и делегатсен? Ҫук. Кам ҫак сӗннӗ кун йӗркине ҫирӗплетессе, ҫавсене вӑхӑтлӑх удостоверенисемпе сасӑлама ыйтатӑп. Хирӗҫ? Ҫук. Регламент. Регламент доклад 15 минут ыйтать докладчик. Содокладчик ыйтать 10 тире 15 минут. Тухса калаҫакансене 5 минут, иккӗмӗш хут калаҫакан калаҫа шухӑшлисене 5 минут. Урӑхла сӗнӳсем пур-и? Килӗшес. Паянхи ҫак аслӑ пухӑвӑн ӗҫне паянах пӗр пилӗк сехет ҫыртӑм вӗҫлес. Урӑхла сӗнӳсем пур-и? Ҫук. Тата кам ҫакӑн пек кун йӗркипе регламентпа килӗшсе ҫавсене сасӑлама ыйтатӑп. Хисеплӗ депутатсем, хисеплӗ тусӑмӑрсем, ҫывӑхри тата аякри ҫӗрсенчен пуҫтарнӑ хаклӑ йӑхташсем, паян эпир сирӗнпе Чӑваш наци конгресӗн тӑххӑрмӗш черетсӗр аслӑ пухӑвне пуҫтарӑнтӑмӑр. Ҫак пуху умӗн конгресӑн аслӑ каларӑмӑрӗн те аслӑ канашӗн ларӑвӗ иртрӗ. Чӑваш Республикин ыранхи пысӑк уявӗ умӗн хамӑр халиччен мӗнлерех ӗҫлени тата малашне тумалли ӗҫсене уҫҫӑнрах палӑртни вырӑнлӑ пуль тесе йышӑнчӗ. Ҫапла, Чӑваш наци конгресӗн сахӑрмӗш съезчӗ пулнӑранпа сакӑр уйӑх иртрӗ. Палӑртма кӑмӑллӑ, съезд палӑртнӑ тӗллевсене пурнӑҫа кӗртсе пырас тӗлӗшпе Чӑваш наци культура автономийӗсем ҫӗнӗ вӑйпа, пысӑк хастарлӑхпа ӗҫлеме тытӑнчӗҫ. Ҫакӑ уйрӑмах Тутарстан, Пушкӑртстан Республикинчи, Чӗмпӗр, Самар, Чулхула, Саратов облаҫӗнчи, Красноярск районӗнчи, Мускав хулинче лайӑх, лайӑх палӑрать. Вырӑнти чӑваш халӑхӗн пурнӑҫне туллирех те кӑмӑллӑрах, пуянрах тата ҫӗкленӳллӗрех тума тӑрӑшаҫҫӗ унти наци автономийӗсен ертӳҫисем. Ваттисене те, вӑтам ҫулхисене те, ҫамрӑксемпе ача-пӑчана та тӑван культурӑн, чӑваш йӑли-йӗркине тӗрлӗ енлӗ пулӑмӗсемпе паллаштараҫҫӗ. Фестивальсем, смотрсем ирттереҫҫӗ, чӑваш халӑхӗн мухтавлӑ паттӑрӗсен, писательсемпе ученӑйсен, спортсменсен юбилейӗсене сумлӑн ирттереҫҫӗ. Палӑртнӑ регионсен ырӑ тӗслӗхӗ ытти ҫӗрсенче те анлӑн сарӑлма тивӗҫлӗ. Чӑваш наци конгресӗн саккӑрмӗш Аслӑ Пухӑвӗн йышӑнӑвӗсене пурнӑҫласа эпир конгресс уставӗн ҫӗнӗ редакцине хатӗрлерӗмӗр. Паян ӑна Мӑн Канаша сӳтсе яврӑмӑр. Унччен президиумсенче пӗрре кӑна мар нумай сӳтсе яврӑмӑр. Халӗ пирӗн сирӗнпе ҫавна ӑна ятарласа йӗркеленӗ ӗҫ комиссийӗ пуҫларӗ. Уставри улшӑнусем сӑлтавӗсем, унти ҫӗнӗлӗхсем ҫинчен сире комисси членӗсем при Чӑваш наци конгресӗн президиум членӗ Николай Лукианов тӗплӗнрех каласа парӗ. Пӗлетпӗр ӗнтӗ, пурте эпир сирӗнпе. Мӗнле организаци е вӑл коммерци организацийӗ, е вӑл обществӑлла организаци, унӑн устав докуменчӗсем пурте хальхи законсемпе тивӗҫлӗ пулмалла. Эпир те хамӑр устава ҫав хальхи ӗҫлекен законсене тивӗҫе кӗртетпӗр. Конгресӑн ун ҫинчен, устав ҫинчен шутлатӑп эпӗ. Вот пирӗн член ӗнтӗ комисси членӗ, Чӑваш наци конгресӗн президиумӗн членӗ Николай Иванов пире тӗплӗрех каласа парать. Ман ҫавна калас Конгресӑн малашнехи ӗҫ-хӗлӗн ыйтӑвӗсене палӑртас тӗллевпе ялан ӗҫлекен пирӗн 12 комитет туса хунӑ. Вӗсем ҫаксем: йӗркелӳпе право, экономикӑпа предпринимательлӗх, культура, наукӑпа вӗрентӳ, массӑллӑ информаци хатӗрӗсем, сывӑ наци, чӑваш ялӗ, чӑваш хӗрарӑмӗ, ҫамрӑксемпе ӗҫлекен, муниципалитет тытӑмлӑхӗсемпе ӗҫлекен, физкультурӑпа спорт енӗпе тата регионсемпе ӗҫлекен комитетсем пур пирӗн. Вӗсене эпир ҫакӑ вӑхӑтра сире каласшӑн ӗнтӗ, вот саккӑрмӗш съезд иртнӗ хыҫҫӑн ҫак комитетсене йӗркелесе ятӑмӑр. Вӗсен пуринпе хӑйсен программи, хӑйсен планӗсем пур. Ҫав плансемпе вӗсене ӑнӑҫлӑн ӗҫлесе пыраҫҫӗ. Унсӑр пуҫне кӑҫал эпир Чӑваш Республикинче мӗнпур муниципаллӑ муниципалитет районӗнче тата хула округӗсенче Чӑваш наци конгресӗн уйрӑмӗсене туса хутӑмӑр. Вӑл пирӗн кашни, почти кашни районта, или пӗр районта кӑна тата Шупашкар хулинче ҫук. Вӗсене ҫитес вӑхӑтра туса пӗтеретпӗр. Вӗсем республика территорийӗнче унӑн чӑваш наци тытӑмне, чӑвашӑнлӑхӑн тытӑмне кӗрекен подразделенисем. Вӗсене конгресӑн ят-сумне ҫӗклес, устава палӑртнӑ тӗллевсемпе пурнӑҫлама лайӑхрах пултӑр тесе йӗркеленӗ. Наци конгресӗн ӗҫтӑвкомӗн сотрудникӗсем тӑрӑшнипе конгресӑн ҫӗнӗ сайчӗ малалла ӗҫлет. Питӗ лайӑх. Ҫывӑх вӑхӑтра конгресс ҫумӗнчи телеинформаци студийӗ ӗҫлеме тытӑнмалла, ҫавӑн йӗркипе ӗҫлетпӗр. Ҫитес вӑхӑтра пирӗн телестуди хамӑрӑн пулмалла. Вӑл пире питӗ кирлӗ. Чӑваш наци конгресӗ сахал мар ӗҫсем тӑвать, анчах та ӑна халӑх пӗлсе пымасть. Вӑл питӗ кирлӗ япала. Эсир лайӑх пӗлекен Чӑваш тӗнчи хаҫат Чӑваш Республикин информаци политикипе массӑллӑ коммуникаци министерстви пулӑшнипе кӑҫал та малалла тухса пырать. Чӑваш наци конгресӗн ӗҫне тухӑҫлӑрах тата лайӑхтарах туса пыма пулӑшас, унӑн общество политика пурнӑҫӗнче пӗлтерӗшне ӳстерес тӗллевпе конгресӑн попечительсен чӑвашла хута кӗрекен канашне туса хутӑмӑр. Унӑн йышне организацин ертӳҫисемпе представительствӑсем, общество, наука, культура ӗҫченӗсем, Чӑваш наци конгресне пулӑшас текен хастар ҫынсем кӗтӗҫ. Чӑваш наци конгресӗ ҫӗршыври регионсемпе нумай енлӗ ҫыхӑнусем тытать. Вӑл аякри тӑвансене акатуйсем йӗркелес, ачасене тӑван чӗлхепе литературӑна вӗренмелли пособисене тивӗҫтерес, наци культурин центрӗсене йӗркелес, музейсем, паллӑ ентешсен палӑкӗсене уҫас, чӑваш наци кӗрешӗвӗн турнирӗсене йӗркелес тӗлӗшпе май килнӗ таран пур ҫӗре те пулӑшса пырать. Культура автономийӗсен ырӑ ӗҫӗсене те лайӑх курса тӑратпӑр эпир. Акӑ Мускав, Самар тата Чӗмпӗр облаҫӗнче ирттерекен Акатуй чӑваш наци уявӗсем, Тутарстан Республикинчи Нурлат хулинче иртекен уяв, праздник яланах кунта пурӑнакан йӑхташсемшӗн нумайлӑха аса юлаҫҫӗ. Паллӑ, ҫак праздниксене ирттерес ӗҫре Чӑваш Енӗн влаҫ органӗсен пӗлтерӗшӗ те пысӑк. Республика делегацийӗсем ҫулсеренех сумлӑ ҫак уявсене хутшӑнаҫҫӗ. Ку вӑл пӗр-пӗринпе ӗҫлӗ ҫыхӑнусем йӗркелесе яма пулӑшать. Ҫакӑншӑн эпир Чӑваш Республикин Пуҫлӑхне Михаил Васильевич Игнатьева чунтан тав тӑватпӑр. Вӑл хӑй те ҫӗршыв тӑрӑх нумай ҫӳрет, регионсенчи чӑваш общественностӗн представителӗсемпе тӑтӑшах тӗл пулать. Ҫав тӗлпулусем Чӑваш наци конгресӗн ҫул-йӗрне палӑртма тата та аван пулӑшаҫҫӗ. Ҫавнашкал тӗлпулусем хыҫҫӑн республика Пуҫлӑхӗ влаҫ органӗсене, тӗрлӗ ведомствӑсене вӑл ку ыйтусене татса пама хушусем парать. Чӑваш наци конгресӗ те ҫак ӗҫсенчен аякка юлмасть. Акатуй юхӑмӗ чӑннипех те халӑхӑмӑрӑн пысӑк йышне явӑҫтарма пултаракан сумлӑ культура праздникӗ тесе пулас тет. пулса тӑчӗ. Нурлатра иртекен уяв тата Мускаври Акатуй тата чӑваш халӑхӗн пуян культурине авалтан пыракан илемлӗ йӑла-йӗркене пӗтӗм ҫӗршыва кӑтартаҫҫӗ. Кӑҫал эпӗ хам та Челябинск, Екатеринбург хулисенче, Чӗмпӗр облаҫӗнче ирттернӗ наци уявӗсенче пулса куртӑм. Конгресс делегацийӗсем ҫавӑн пекех Оренбург тата Самар облаҫӗнче Акатуйсенче пулчӗҫ. Ҫав мероприятисенче йӗркелесе ирттернӗ ҫынсене, унта хутшӑннисене чӑваш халӑхӗн хӑйне евӗрлӗ культурине упраса хӑварас енӗпе ырми-канми ӗҫленӗшӗн чунтан тав тӑватӑп. Чӑвашсем пурӑнакан кашни регионтах чӑваш халӑхӗн историйӗпе ҫыхӑннӑ паллӑ вырӑнсем, палӑксем нумай. Асамлӑ ҫав вырӑнсене аваллӑх аваллӑх паллисене типтерлӗн пӑхса упраса тӑрасси пирӗн пурсӑмӑрӑн та яваплӑ тивӗҫ. Ку вӑл политика тӗлӗшӗнче те пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Пӗрремӗшӗнчен, ҫакӑ вӑл эпир хамӑрӑн истори кӗрсе юлнӑ ҫынсене хисеплени, вӗсене асра тытса сума суса пурӑнни ытти халӑхсене те кӑсӑклантарса ярӗччӗ. Иккӗмӗшӗнчен, ку вӑл чӑваш халӑхӗн историри пӗлтерӗшне ытларах палӑртӗччӗ. Виҫҫӗмӗшӗ, эпир, пӗтӗм чӑваш халӑхӗ, влаҫпа тачӑ ҫыхӑну тытса ӗҫлеме пултарнине кӑтартса парӗччӗ. Тепӗр япала, тӑван чӗлхене упраса хӑварассипе, ӑна вӗрентессипе ҫыхӑннӑ ыйтусем ҫуллен ҫивӗчленсе пыраҫҫӗ. Тӗнче шайӗнчи глобализаци процесӗсем пире ҫак ӗҫре тата хӗрӳллӗрех, ҫине тӑрса хастарлӑрах ӗҫлеме хистеҫҫӗ, хӑвӑрах пӗлетӗр. Вӗрентӳпе ҫыхӑннӑ пӗр проект пирки калас килет. Кӑҫалхи апрель уйӑхӗнче эпир пысӑк ушкӑнпа Тутарстанти Теччӗ районӗнче Кӑнна Кушкинче пулса куртӑмӑр. Ҫакӑнта пирӗн чӑваш халӑхӗн пултаруллӑ ачисем валли интернат-гимнази уҫас шухӑш ҫуралчӗ. Вӑл енӗпе халӗ питӗ вӑйлӑ ӗҫ пырать. Кӑҫал унта тӗп малтан ачасем канмалли лагерӗ пулать. Малашне ҫак Кӑнна Кушкинче Иван Яковлевич Яковлевич ҫуралнӑ ҫӗршывра эпир шутларӑмӑр интернат-гимнази уҫас пиркипе. Ҫав пиркипе ман тав сӑмахӗ калас килет Константин Геннадьевич Яковлева тата Кӑнна Кушкинчи пирӗн меценат Тимофеев Володар Тимофеев Володар Аркадьевич вот икӗ пирӗн хамӑрӑн паллӑ ҫынсене питӗ тав пулас килет. Нумай ӗҫсем тунӑ. Ҫиччӗмӗш июльте уже канмалли ачасен канмалли лагерь уҫӑлать уже. Тав сире, Володар Аркадьевич. Ҫакнашкал вӗренӳ заведени уҫасси Чӑваш Енсен тахҫанхи ӗмӗтӗччӗ. Паллах, чӑваш халӑхне ҫутта кӑларнӑ Иван Яковлевич Яковлев ҫуралнӑ тӑрӑхра ҫавӑн пек интернат-гимнази уҫни вӑл пӗтӗм чӑваш халӑхӗшӗн калама ҫук пысӑк ӗҫ пулать. Унта мӗнпур регионтан вӗренме килекен ачасем кайран пирӗн наци аталанӑвне малалла тӑсса пыраҫҫӗ, вӗсем нацийӗн тӗрекӗсем пулаҫҫӗ. Вӗрентӳ ыйтӑвӗсене яланах тӗп вырӑна хумалла, мӗншӗн тесен унсӑрӑн халӑх пуласлӑхӗ те ҫук. Ҫынна мӗнле кирлӗ сывлӑх кирлӗ, сывлӑх хыҫҫӑн кайран ӑс-тӑн кирлӗ. Ӑс-тӑн вӗренӳрен нумай килет. Чӑваш наци конгресӗ лайӑх пӗлӳллӗ, ӑс-хакӑл малалла мала хуракан ҫамрӑксене тивӗҫлӗн ҫитӗнтерес тӗлӗшпе малашне те ҫине тӑрса ӗҫлӗ. Хальхи вӑхӑтра чӑвашсем пурӑнакан чылай регионта чӑваш ҫамрӑкӗсен организацийӗ йӗркелеҫҫӗ. Ҫамрӑксем хӑйне евӗрлӗ шухӑшлат. Вӗсен кӗтмен идейӑсем те нумай. Ҫамрӑксем халӑха явӑҫтармалли ҫӗнӗ меслетсем шухӑшласа тупаҫҫӗ, интереслӗ акцисем ирттереҫҫӗ. Тӗслӗхрен, Наци конгресӗ ҫумӗнчи хастар общество организацийӗн юлашки акцийӗсем. Ҫамрӑксем тӑрӑшнипе чӑваш музыка культури ҫӗнӗ енсемпе пуянланчӗ. Ҫамрӑксем чӑваш юрри патне туртӑнаҫҫӗ пулсан, эпир малашлӑха та шанчӑклӑ пӑхма пултаратпӑр. Республика тулашӗнче пурӑнакан нумай ҫамрӑк Шупашкарта аслӑ вӗренӳ заведенийӗсенче вӗренме тытӑнчӗҫ. Ку лайӑх пулӑм. Ан тив, вӗсем кунта вӗреннӗ вӑхӑтра кашни культурипе, наци культурипе, тӑван халӑх историйӗпе тарӑнрах паллашчӑр. Эпир хамӑрӑн шанӑҫа пӗтӗм чӑвашсен эстрада юррин кӗмӗл сасӑ фестиваль конкурсӗпе те ҫыхӑнтаратпӑр. Ӑна кӑҫал Чӑваш Республикин культура, национальность ӗҫӗсен тата архив министерстви хутшӑннипе Чӑваш наци конгресӗн 15-мӗш хут йӗркелерӗ. Ҫак конкурс тӗллевӗ талантлӑ юрӑҫӑсене тупасси, вӗсен ӑсталӑхне ӳстересси. Чӑваша ӗҫпе хӑратаймӑн, теҫҫӗ ӗлӗкрен. Вӗсем авалтанах шахтӑсенче ҫӗр кӑмрӑкӗ кӑларнӑ. Хурҫӑ шӑратнӑ, вӑрман каснӑ, ҫӑмарта пуснӑ, тыр-пул ҫитӗнтернӗ. Анчах эпир чӑваш историйӗнче тарӑн йӗр хӑварнӑ пысӑк пайтасем те пайтасене бизнесменсене манмастпӑр. Вунтӑхӑр тата ҫирӗммӗш ӗмӗрсен чиккинче вӗсем чӑваш культура аталанӑвне пулӑшма пултарнӑ, хӑйсен укҫи-тенкипе шкулсене наци кӑларӑмӗсене, библиотекӑсене тытса тӑнӑ. Телее, ҫавнашкал маттур пайташсем паян та пур. Вӗсене пирӗн ырлас пулать, чыслас пулать. Вӗсене кашни регионтах курма пулать. Ҫакӑ пире шанӑҫ кӳрет. Экономика кризисӗн условийӗнче пирӗн пурин те пӗр-пӗринпе тимлӗ те ырӑ пулмалла. Чӑвашсен нумай ӗмӗр хушши ҫирӗпленнӗ пурнӑҫ йӗрки вӑл пӗр-пӗрне ниме туса пулӑшасси тата ырӑ кӑмӑллӑхпа ӗҫченлӗх пулнӑ. Ҫакӑн йышши чун пахалӑхӗсем пирӗн халӑха паянхи конкуренци условийӗсенче те тӗрӗс-тӗкел сыхланса юлма пулӑшӗҫ. Тепӗр пысӑк тӗллев вӑл тулай чӑвашсем Чӑваш Енпе экономика тӗлӗшӗпе тачӑ ҫыхӑну тытса ӗҫлесси. 20 ҫул ытла ӗнтӗ рынок условийӗсенче пурӑнатпӑр. Ҫак тапхӑрта чӑваш предпринимателӗсен ӑрӑвӗ аталанса ҫирӗппӗн ура ҫине тӑчӗ. Ҫавнашкал ҫынсем кашни регионтах ҫителӗклӗ. Вӗсен витӗмӗ, вӗсем наци пурнӑҫне кӳрекен пулӑшӑвӗ ҫуллен-ҫул ӳссе пыни пире пурне те савӑнтарать. Кӑҫал Чӑваш наци конгресӗ Раҫҫей Федерацийӗн регионсенчи предпринимательсемпе ҫирӗпрех ҫыхӑну тытса ӑнӑҫлӑ ӗҫлеме пуҫларӗ. Вӗсем Чӑваш Енре туса кӑларакан таврасен вӗсем Чӑваш Енре туса кӑларакан таврасене хӑйсен регионӗсенче сутас йӗркепеле вырӑнти чӑваш наци культура автономийӗсене курӑмлӑ пулӑшу кӳме пултарчӗҫ. Ӗнер Чӑваш Ен тӗп хулинче пӗтӗм Шупашкарта пӗтӗм чӑвашсен экономика форумӗ иртрӗ. Унта хутшӑннӑ ӗҫлӗ ҫынсен йышӗ пысӑк пулчӗ. Форумра Чӑваш Енӗн влаҫ органӗсен ертӳҫисемпе представителӗсем те хутшӑнчӗҫ. Ҫак форума килнӗ предпринимательсен Чӑваш Енпе тачӑ ҫыхӑну тытас шанӑҫ пысӑк. Ку ӗнер пирӗн вӑл пӗрремӗш экономика форумӗ пулчӗ. Малашне шутлатӑп, вӑл ку пирӗн малалла пуласлӑх пирӗн. Шутлатӑп, форумсем пирӗн тата та малалла ирттерсе каяҫҫӗ. Кӑҫал чӑваш халӑхне пӗтӗҫтерме пулӑшакан сумлӑ мероприятисем чылай иртрӗҫ. Ҫакна хамӑрӑн тӑван чӗлхене, наци культурине, чӑваш халӑхӗн йӑли-йӗркине упраса хӑварас тата аталантарас енӗпе сумлӑ утӑмсем вырӑнне хурса хаклатӑп. Наци интересӗсене хӳтӗлесси чӑваш наци культура автономийӗсене, уйрӑмах вӗсен ертӳҫисене яваплӑ пулма хистет. Вӗсенчен нумайӑшӗн ячӗсене хӑйсен регионӗсенче кӑна мар, пӗтӗм чӑваш тӗнчипе. Вӗсем тава тивӗҫлӗ ӗҫӗсене хӑтласа Чӑваш Республики йӑхташӑмӑрсене питех те кирлӗ общество ӗҫӗнче хастарлӑн тӑрӑшакансене патшалӑх наградисемпе чыслать. Ҫапла вара халӑхшӑн ӗҫленине республика курмасӑр тӑмасть, вӗсене пур енлӗх хавхалантарса пур енлӗн хавхалантарса пырать. Анчах та пире хӑш-пӗр регионта чӑвашсен хушшинче пӗрлӗх ҫукки питӗ пӑшӑрхантарать. Пӗр-пӗрне пулӑшас вырӑнне чӑвашсем тепӗр чух пӗр-пӗринпе усӑсӑр кирлӗ мар кӗрешӳ пуҫараҫҫӗ. Чӑн та, хӑш-пӗрисен шухӑшӗпе чӑвашсен темиҫе организаци ҫурални демократи палли, кунта ним япӑххи ҫук имӗш. Анчах кун пек чухне шут пахалӑха ҫаврӑнасси питӗ иккӗленӳллӗ. Мӗншӗн тесен кун пек чухне вырӑнти вырӑнсенчи влаҫсен ыйту ҫуралать, хӑшӗнпе ӗҫлемелле тата чи кирли организацисем пӗр-пӗринпе килӗштерменнине курса официаллӑ тытӑмсем вӗсенчен пӗр-пӗринпе те ӗҫлесшӗн мар. Ҫакна шута илмелле. Ҫулсем иртеҫҫӗ, Чӑваш наци конгресӗн ӗҫӗсен калӑпӑшӗ те, анлӑшӗ те ӳссех пырать. Пирӗн юхӑм историйӗ 20 ҫул ытла ӗнтӗ, 22 ҫул. Ҫакӑн кӑтартӑвӗ те куҫ кӗрет. Пирӗн ретсем ҫуллен ҫирӗпленеҫҫӗ, сарӑлаҫҫӗ, ӑрусем улшӑнаҫҫӗ, ҫӗнӗ ҫынсем килеҫҫӗ. Тӑван халӑхӑн ырӑ кӑмӑл хӑвачӗ унӑн малалла талпӑнас туртӑмӗ ҫеҫ улшӑнмасть. Вӑл хастарлансах пырать. Апла пулсан халӑх пурӑнать, малалла утать. Пире ҫак пысӑк ӗҫсене тума пӗрле хутшӑнма пӳрнӗ-тӗк, халӑх шанӑҫне тӳрре кӑларар, пӗрле пулар, ӳлӗмрен те пӗр-пӗрне пӗрне-пӗри пулӑшса малалла утар. Тепӗр хут сире Чӑваш Республикин кунӗ ячӗпе хӗрӳллӗн саламлатӑп. Пурсӑра та ырлӑх-сывлӑх, телей, ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тума ырӑ сунатӑп. Тавтапуҫ сире. Ыйтусем докладчик докладчик патне ҫырса паратпӑр терӗмӗр. СССР халӑх артистки. Вера Кузьминична Кузьмина хутшӑнать. Анчахран Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗ Владимир Владимирович Путин хӑйӗн указӗпе Вера Кузьминичнӑна Хисеп орденӗпе наградӑлама йышӑннӑ. Давайте Малашне активлӑрах пурӑнма ырлӑх, сывлӑх, савӑнӑҫ телей сунатпӑр. Сӑнӑкла тума пирӗн Устава Устав редакцине хатӗрлес енӗпе ӗҫлекен комиссин членӗ, Чӑваш наци президиумӗн членне Лукьянов Николай Егорович. Хисеплӗ президент, хисеплӗ президиум, Чӑваш наци конгресӗн хисеплӗ аслӑ пухӑвӗн хисеплӗ делегачӗсем. 2013 ҫулхи октябрӗн 26-мӗшӗнче иртнӗ Аслӑ пухура Чӑваш наци конгресӗн уставне ҫӗнетсе улӑштармалли Каланӑ йышӑнма ҫывӑх вӑхӑтрах уйрӑм черетсӗр аслӑ пухӑва пуҫтармалли пирки йышӑнса хӑварнӑччӗ. Ҫак йышӑнӑва килӗшӳллӗн Конгресс президиумӗ вӑхӑта ним тӑсса ямасӑр Конгресс уставӗн ҫӗнетнӗ проектне хатӗрлес енӗпе ӗҫлекен ятарлӑ комисси йӗркелесе ячӗ. Вӑл комисси уставӑн ҫӗнетсе улӑштарнӑ проектне хатӗрлессипе пайтах тӑрӑшса ӗҫлерӗ. Комисси нумай хут пуҫтарӑнса ҫак ӗҫпе ҫыхӑннӑ тӗрлӗрен шухӑшсене пухса уставӑн тӗрлӗ проекчӗсене сӳтсе явса Конгресс президиумӗн темиҫе ларӑвӗнче те пӑхса тухрӗ. Тем тӗрлӗ енлӗ сӳтсе явса пӗр пеклерех шухӑш патне ҫывхарсан Конгресс уставӗн ҫӗнетнӗ проектне информаци саракан электронлӑ хатӗрсемпе халӑха пӗлтернӗ. Вӑл устав проекчӗ пирки тӗрлӗрен шухӑшсем, тӗрлӗрен сӗнӳсем пулчӗҫ, мухтаканни те пулчӗ, тиркекенни те пулчӗ. Устав тавра кун пек нумай тавлашни, сӳтсе явни, тӗрлӗрен сӳнет-сивӗсем пани ман шутпала тахҫанах пулман. Ҫавӑнпа та мана чысласа сӑмах калама шанса панине усӑ курса эпӗ пурне те паян эпир пӑхса тухакан устав проектне хатӗрлеме хутшӑнакансене, ӑна юсама та тӳрлетме сӗнӳ параканнисене, мухтаканнисене те тиркекеннисене питӗ пысӑк тав сӑмахӗ каласшӑн. Мӗншӗн тесен пирӗн группа эпир пурте Конгресс ӗҫне уставне лайӑхлатас тата Чӑваш наци конгресӗн ӗҫне хӑватлантарас тесе тӑрӑшатпӑр. Паянхи Аслӑ Пухура Конгресс президиумӗ эсир пӑхса тухакан устав проектне ҫак таранччен мӗн тунин результатне пӑхса тухса ӑна якатса та тӳрлетсе йышӑнса хӑвармалла та ӗнтӗ. Чи малтан, мӗне пула Конгресс уставне ҫӗнетсе улӑштармалла пулса тухрӗ-ха? Аса илтеретӗп, Чӑваш наци конгресӗн малтанхи уставне 1992 ҫулхи октябрӗн иккӗмӗшӗнче йышӑнса хӑварнӑ пулнӑ. Унтанпа вӑл устава темиҫе хутчен те ҫӗнетнӗ пулнӑ. Ҫавӑнпа та чи малтан устав улӑштарни вӑл пирӗн шутпа пурнӑҫ ылмашӑнса, урӑхланса пынипе ҫыхӑннӑ. Устав устава йышӑннӑранпа самана ҫав тери нумай ылмашӑнни пирки калама та кирлӗ мар пулӗ. Ӑна унта ларакансем пурте нумай ҫӗрте пӗлеҫҫӗ. Апла пулсан пирӗн конгресӑн та саманапа пӗртан тытса пымалла, Конгресс уставӗн вара пурнӑҫ таппипе улшӑнӑвӗпе килӗшӳллӗн хӑйӗн те ылмашӑнмалла. Иккӗмӗшӗнчен, иккӗмӗш сӑлтавӗ пирӗн шутпа, Раҫҫей Федерацийӗн политика тата право системи питӗ хӑвӑрт тӗпрен улшӑнса ҫӗнелсе пырать. Вӗсем хушшинче обществӑллӑ юхӑмсем пирки калакан саккунсем те темӗн тӗрлӗ ҫӗнелсе ылмашӑнчӗҫ. Ырусал еннелле ҫак тенденци ку урӑх калаҫу, анчах та пирӗн наци авторитет организацийӗн Раҫҫей законӗсен законӗсем ҫӗнелсе ылмашӑннипе шута илмесӗр тӑма пултараймастех. Мӗн йӗркелесе янӑранпах эпир Конгресс Раҫҫей Федерацийӗн тата Чӑваш Республикин законӗсемпе килӗшӳллӗ тӗнче правине шута илсе ӗҫлесе пырать тесе палӑртнӑ пулнӑ. Виҫҫӗмӗш сӑлтав. Чӑваш халӑхӗ хӑй те ылмашӑнса пырать. Ытти халӑхсем пекех пирӗн халӑх та ылмашӑнса, урӑхланса, тӗрлӗрен интереслӗ пайланса, кӑткӑс структурӑланса пырать. Ҫав процессене шута илмесен, халӑх ылмашӑннӑ май конгресс хӑй те ылмашӑнмасан, пирӗн организаци хамӑр наци нацин ертсе пыракан юхӑмӗн функцине ҫухатма пултарасси каламасӑрах паллӑ терӗҫ. Ҫавна шута илсе Конгресс шалти тытӑмне шӑнӑрласа палӑртакан тӗп документӑн уставӗн уставне ҫӗнетсе ылмаштарма лекет. Ҫак чи тӗп сӑлтавсем Конгреса хӑйне те, унӑн уставне те ҫӗнӗлле тасалса, ылмашӑнса, ылмашӑнса пыма хистеҫҫӗ те. Халь эпир, эсир паян пӑхса тухан уставӑн ҫӗнетнӗ уставӑн проекчӗ пирки темҫе сӑмах. Пӗр ирпе анчах Конгресс Канашӗн ларӑвӗнче устав проектне пӑхса тухса, ӑна ырласа Аслӑ Пухӑва апла сире йышӑнма сӗнсе хӑварать. Сире йышӑнма сӗннӗ уставӑн вӗсем сирӗн алра проекчӗсене пӑхса тухса ҫӗнетнӗ тӳрлетнӗ япаласене сире сирӗн пурте валеҫсе панӑ, вӗсем сирӗн алра. Тен, хӑш-пӗрисем ӑна вуласа вулама та ӗлкӗреймен, ҫавӑнпа та кӑшт кӑна штрихпала ҫиетен кӑна ҫав уставӑн устав пирки каласа паратӑп. Кӑшт вӗсем пирки чарӑнса тӑратӑп. Пирӗн устав вӑл ҫичӗ пысӑк сыпӑкран тӑрать. Пӗрремӗш сыпӑкӑн пӗрремӗш сыпӑк вӑл пӗтӗмӗшле положени. Ман шутпа ҫак пӗтӗмӗшле положенинче чи асӑрхамалли япала вӑл Уставпа килӗшӳллӗн Конгресс вӑл регионсем хушшинчи обществӑлла организаци пулса тӑнине палӑртни. Мӗншӗн Пӗтӗм Раҫҫейри организаци мар-ха тесе ыйтма пултарасса пӗлсе эпӗ сире тӳрех хуравласа хӑварасшӑн. Кӗскен пӗр сӑмахпа каласан, Раҫҫейӗн питӗ хӑвӑрт ылмашӑнса пыракан законӗсемпе килӗшӳллӗн ун пек Раҫҫей Пӗтӗм Раҫҫей статуслӑ организацин йӗркелес, ун пек пӗрлешӗве регистрацилес процедура вӑл ҫав тери кӑткӑс та йывӑрланса ҫитрӗ. Кунсӑр пуҫне тата пирӗн шутпала организацине эффективлӑ ӗҫлеме уставра палӑртнӑ статус ниепле те чӑрмантарма пултараймасть. Иккӗмӗш сыпӑк вӑл Конгресӑн тӗп тӗллевӗсемпе задачисем пирки. Ытти тӗллевсемпе задачисем хушшинче эпир темиҫе положенине палӑртса хӑварнӑ пулнӑ пулӑттӑм. Пӗрремӗшӗ. Чӑваш наци хӑйтӗллӗнлӗх правине пурнӑҫлама пулӑшса пырасси. Хӑшӗ-пӗрисем ҫак положенине устава кӗртме кирлех мар-ши тесе сӑмах пуҫланӑччӗ. Вӑл тахҫанах пырать и паян та пулчӗ вӑл сӑмах. Анчах та ун пек тусан ман шутӑмпа Конгресс наци культури шайӗн организацийӗсен шайне анчах анса ларса эпир ҫӗрӗн пӗрремӗш ӗмӗре тивӗҫлӗ халӑх маррине палӑртнӑ пулнӑ пулинччӗ тетӗп. Управ вӑл эпир Раҫҫей Конституцийӗпе килӗшӳллӗн аталаннӑ наци иккенне палӑртса хӑварать. Апла пулсан пирӗн тӗнче правипе юрӑхлӑ ҫак право вӑл пирӗнтен никама та никама та пултармалла мар право пулса тӑрса юлать. Унсӑрӑн пуҫне тата правӑна тӳртен политика правипе анчах ҫыхӑнтарма кирлӗ мар ӗнтӗ. Иккӗмӗш тӗп япала, иккӗмӗш сыпӑк. Халӑхӑн тӑван чӗлхе, хамӑрӑн тӑван чӗлхен обществӑри социаллӑ статусне хӑпартасси те Конгресӑн чи тӗп тӗллевӗ тесе ҫирӗплетсе панӑ Мустафа. Виҫҫӗмӗшӗ Конгресӗн тивӗҫӗсем пирки пӗтӗмпех устава Конгресӗн тивӗҫӗсем пирки вӗсем малтан ҫуккӑччӗ, малтанхи устава. Пӗтӗмпех устава регистрацилекен патшалӑх органӗ сӗннипе кӗртсе хӑварнӑ. Виҫҫӗмӗш сыпӑк пирки. Виҫҫӗмӗш сыпӑк Конгресс членӗ пулассипе унтан хӑтарассине палӑртса хӑварать. Чи малтан ҫакна палӑртса хӑварнӑ пулнӑ пулӑттӑм. Проект тӑрӑх Конгресс членӗ пулма уйрӑм ҫынсемпе юридици сӑпачӗсем, обществӑллӑ пӗрлешӳсем пултараҫҫӗ. Малтанхи вариантра палӑртнӑ ят укҫи, ҫав член взносӗ тени кӑларнинче тӳлессипе ҫыхӑннӑ положение эпир сӗнекен устав проектӗнчен кӑларса пӑрахнӑ. Вӑл ҫуккӑ. Иккӗмӗшӗ. Конгресс членне илесси те, членрен хӑтарасси те Конгресӑн ертсе пыракан органӗсен полномочийӗ мар, Конгресӑн регионти е вырӑнти уйрӑмӗсен прави пулса тӑрать тесе ҫирӗплетсе хӑварнӑ уставра. Виҫҫӗмӗш киревсӗрлешсемшӗн Конгресс членӗсен ирӗксӗр майпа хӑтарасси пирки конкретлӑ основанисене палӑртса хӑварнӑ. Ҫак сире йышӑнма уставра малтан уставра вӑл пулманччӗ. Тӑваттӑмӗш сыпӑк. Конгресс структури унӑн ертсе тата тӗрӗслесе тӑракан органӗсем вӗсен полномочийӗсенчен кӑларнӑ. Ну, кунта ҫакӑнта палӑртса хӑварас килет манӑн. Кунта Конгресӑн вертикальлӗпе горизонтальлӗ структурӑсем пирки тӗплӗн палӑртса хӑварнӑ. Горизонтальлӗ структури пирки каласан, вӑл малтанхи уставсенче палӑртман пулнӑ, Раҫҫей Федерацийӗнчи Конгресӑн регионсенчи тата вырӑнсенчи структурисене йӗркелесси, вӗсен ӗҫӗсене майлаштарасси пирки палӑртса хӑварнӑ. Иккӗмӗшӗ. Уставӑн проектӗнче Конгресс ертсе пыракан тӗрӗслев тата ытти тӗрлӗ органӗсене мӗнле йӗркелесе ярасси, вӗсене полномочисен срокӗсем, прависене, срокӗсемпе прависене типтерлесе палӑртса хӑварнӑ. Тата малтан пулман, малти уставсем пулман пӗр япала палӑртса хӑвармалла, Конгресс президенчӗ тӗрлӗ сӑлтавсене пула срок вӗҫлениччен хӑйӗн тивӗҫне пурнӑҫлама пӑрахсан президент полномочийӗсене пӗр пӗр-пӗр вице-президента мӗнле майпа тивӗҫтересси пирки те конкретлӑ асӑнса палӑртса хӑварнӑ ҫак сӗнекен устав проектӗнче. Ытти сыпӑксем пирки темле палӑртса каламалла ҫук, ҫавӑнпа ҫукрах, мӗншӗн тесен вӑл процедурӑсем стандартлӑ. Улшӑнусем ҫук тесе каламалла мар, анчах та унти вакӑрах положени тесене саккунпа килӗшӳллӗн тӳрлетнӗ, якатса типтерлесе хӑварнӑ. Вӑт ҫаксене палӑртса хӑварнӑ пулнӑ пулӑттӑм, ҫӗнетнӗ устав пирки чи малтанах эпӗ. Ман шутпа, сире йышӑнма сӗнекен устав йӗркеллӗ, типтерлӗ паха пулса тухнӑ. Мӗншӗн тесен кунта пӗр ҫын анчах ӗҫлемен, нумайӑшӗ тӑрӑшнӑ, ҫакӑнта ларакансем те пӗр коллективлӑ ӗҫ продукчӗ пулса тухрӗ ман шутпа. Ну, вак ҫитменлӗхсем пурах пуль ӗнтӗ вӗсем. Тен, кирлӗ те пуль, кӑштах та пулин. Хам енчен эпӗ сире сӗнекен уставӗн ҫӗнӗ проектне, сире аслӑ пуху членӗсене, делегачӗсене пӗтӗмӗшле тесе йышӑнма, йышӑнса йышӑнма юрать тесе шутлатӑп. Тавсӑре. Тавтапуҫ, Николай Иванович. Эпир калаҫса ыйтусене ҫырса паратпӑр терӗмӗр. Мандат комиссии членӗсене халӗ коридорта тухса унта кабинетне тухать Михаил Николаевич Краснов пӗрле Хусанран пӗрремӗш ларӑва ирттернӗ сӗнетпӗр. Тархасшӑн. Мандат комисси членӗсем. Вот Михаил Николаевич Красновпа пӗрле тухма ыйтатӑп. Так, тӑвансем, ыйтасшӑн сирӗнтен. Докладсене Доклада содоклада сӳтсе явнӑ ҫӗре хутшӑнма, кунта ҫырса пӗлтерме кам сӑмах туса калаҫасшӑн. Станьял, Чӑваш Республикин краеведсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫи, хатӗрленет Ершов красноармейски район. Хисеплӗ тӑвансем, чӑнлӑхӑмра хисепе пуҫ таясшӑн. Ҫӗнӗ йыш мана хисепе хунӑшӑн, малтан мана кӗртмесӗр, хисепе хумасӑр кӳрентернӗччӗ. Эпӗ ҫапах та ҫӗнӗ йыш лайӑх ӗҫлеме пуҫланине, йӗркеллӗ, уҫипе хыҫне виҫсе ӗҫленине палӑртас тетӗп. Мана эсӗр тем калӑр-ха? Йӗркелесе янӑ чухне пуҫланӑ юратупа ырату ман пурпӗрех хам виличчен пӗтмест. Ҫавӑнпа эпӗ кунта мӗн пулса иртнине, мана чӗнсен те чӗнмесен те пурпӗрех килмесӗр тӑратӑп. Мана президиум ларӑвне чӗннӗ-ши? Николай Федорович сире ятран тав тӑватӑп. Аркомитет мана чӗнме пӗртен-пӗр Клемент ҫак съезд умӗн чӗнсе калаҫрӗ. Вӑл та лайӑх. Халӗ эпӗ тӳрех пуҫласшӑн устав пирки. Мӑн Канашра сӳтсе янӑ чухне эпӗ пӗр-ик ыйту патӑм, анчах хама тивӗҫтерекен хурав илеймерӗм. Сӑмах мӗн ҫинчен пырать? Тӳрех пӗрремӗш пункт ҫинчен. Статус. Конгресс статусӗ. Пуҫланнӑ чухне вӑл йывӑр вӑхӑтра пӗтӗм чӑваш халӑхӗн представительнӑй органӗ пек ҫуралчӗ. Ӑна ҫуралтма ҫӑмӑл пулман. Вӑл питӗ хаяр кӗрешӳ пулнӑ. Аслӑ канашсем ӑнлантарнӑ хыҫҫӑн тин. Мӗнле япала? Пирӗн республикӑра Верховный Совет пур, вӑл халӑхӑн представительнӑй органӗ, депутатсен органӗ тата чӑваш халӑхӗ тата депутатсем пулаҫҫӗ. Пире хирӗҫ пире таптарани пулмасть те Сӳтсе явса калаҫнӑ хыҫҫӑн ӑнланчӗҫ. Чӑвашӑн сапаланса кайнӑ халӑхне пӗрлештермелле. Республика органӗсене пӗрлештереймеҫҫӗ. Чӑваш халӑх хуралӗ е Вырӑсла национальный фронт е Чӑваш национальный конгресс. Ҫав хавхаланупа малтанхи съездсем лайӑх иртрӗҫ. Халӗ мӗнле пулса тухать? Является просто добровольным общественным объединением на основе принятия нашей устава. Ӑҫта кайса кӗреҫҫӗ чӑваш наци культура автономийӗсем? Вӗсем могут не признавать нас и все. А паҫӑр калаҫу пулчӗ, мӑн канашра. Представитель кӗртесшӗнччӗ президиума Чӗмпӗртен. Кӗртесшӗн мар, инҫет кӗртеҫҫӗ, инҫе мар. Чӗмпӗртен кунта сехет ҫурра тӳрӗ ҫитеҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра килни те кирлӗ мар. Халь кӗсьере пӗтӗмпех пур. Халь курӑмлӑ ҫыхӑну та пур. Хӑть килте хӑш ыйтӑва ҫак самантрах сӳтсе явма пулать, кӑтартма пулать. Ак мӗн шутлать Чӗмпӗр представителӗ. Юрать тӗрӗс йышӑнчӗҫ, кӗртрӗҫ. А кӗртмен пулсан мӗн тетчӗ? Чӗмпӗр автономийӗ эпир сире кирлӗ мар, эсир те пире кирлӗ мар. Кайӑр кунта, тетчӗ. Мӗн пулатчӗ? Харкашу. Ҫавӑн пек пӗчӗк япаларан сиксе тухать. Мӑн канашлаҫҫӗ Конгресс тет, итлемелле. Конгресс мӗн пур вӑйсене пӗрлештерме ҫуралнӑ, мӗн пур партисене, мӗн пур ушкӑнсене, центрсене. А чӑваш наци автономийӗсем вӗсем Конгресс шухӑшне ҫуралнӑ, вӗсем автоматически пирӗн заявлени ҫырмасӑрах пирӗн членсем пулмалла. Ку пӗрремӗш пункт нумай калаҫса тӑрас ҫук. Эпӗ унта ҫапах та общенародное объединение тесе ҫыртарасшӑн. Николай Иванович калама пулать пирӗн унта Госдума докуменчӗ ун пек ҫырма право ҫук. А есть международный документсене пӑх. Уйрӑм ҫынсемпе халӑхсен прависен декларацине пӑх. ООНӑн постоянный форумӗ грантсем паракан. Документсем пӑх. Кӑна пушкӑртсем лайӑх пӗлеҫҫӗ, Иван Тарасов ӑна питӗ лайӑх пӗлет, мана сӑмсаран шартласа хистет. Тӗнче документсене мӗншӗн пӑхмастӑн тесе. Вӗсене пӑхас пулать. Пӑхас пулать кӑна мар, грант илме документсем конгресс ячӗпе тӑратас пулать. Эпир коренной, тӗп тымарлӑ халӑхсен шутӗнче. Тӗп тымарлӑ сахал йышлӑ халӑхсене, немецсене, коряксене, ыттисене ҫине тӑрса пулӑшаҫҫӗ. Халӗ тӗп тымарлӑ пирӗн пек халӑхсене пулӑшма тӗллев лартнӑ. ЮНЕСКО аслатӑр сӑнанӑ тӑрӑх пирӗн чӗлхе, пирӗн лару-тӑру сӳнсе пырасси патне пырать. Ку тӗрӗсех сӳнсе пыратпӑр. Шкул сӳнет. Эпир хамӑр республика пирки кӑна каламастӑп, юлташ. Тулайри шкулсем пирки те калап. Октябрьте революцисен Пушкӑртра ҫӗр ытла шкул пулнӑ чӑваш шкулӗ. Иван Григорьевич, эс лайӑхли. А халь мӗн ҫыратӑр хаҫатра? Юрий Касаев 26 шкулпа филиал. 126. Что каятпӑр? Шухӑшлаттарать. Хӳтлӗх хамӑр Чӑваш Республикин правительствинчен кӑна мар, ытти ҫӗрте те илес пулать. Кӑна конгресс татса панӑ. Урӑхла пирӗн май ҫук ҫавӑнпа пӑртак статусне хӑпарттарас килет. Каҫарӑр, пӗрремӗшпех нумай парӑнса тӑтӑм. А международный связи тӗрӗспе палӑртни пур унта. Иккӗмӗш пунктӑн и, ия пунктӗнче налаживание поддержку внутрироссийских и международных контактов и связей. Автономисем, вӗсем кунта пулмалла. Аймана ӑнлантарчӗҫ. Атту кунта карма ҫӑварсем килеҫҫӗ, килеҫлеме памаҫҫӗ тесе. Карма ҫӑварсем шӑпах взнос малтан тӳлеҫҫӗ. Малтан заявлени ҫыраҫҫӗ, кӗрсе кулаҫҫӗ тата кӑлараҫҫӗ те памаҫҫӗ. Кун пек пайламалла мар. Виталий Петрович, зал шарламасть-ха пока. Залри ларакан делегатсем регламента пӑхӑнма ыйтаҫҫӗ. Я пока на право председательствующего тебя чармастова, но вы хотите кайса. Регламент пӑхмалла. Да, регламент пӑхмалла. Но при выступлении Надежда но вы хотите кайса. Ну, не всегда ли мама? Да. И все каласа килӗшнӗ хучӗ, хотя бы тепӗрне. Тепӗрне давайте. Ну, акӑ тӑваттӑмӗш саккӑрмӗш пунктӑн йод. Готовить, готовить ежегодный план работы президиума Конгресса. Конгресс пӗтӗм ежегодный плане тӑваймасть, это президиум плане тӑвать. Сирмалан пуҫтарас пулать, вырӑнсенче тивӗҫлеҫҫӗ. Конгресс штабӗ наци пӗлтерӗшлӗ общенациональный мероприятисен программине тумалла. На все 4 года, на которые мы избираем новый состав. Ватӑ состав, ватӑ ҫул Акатуйсен шташта Шупашкарта, Нурлатра, кунта черетпе. Чӑваш наци календарьне кӑлармалла хатӗрле халӑх академипе пӗрле, Правительство союз пӗрле. Чӑваш наци календарӗ. Алӑ пулнӑ Чӑваш наци энциклопедийӗ. Конгресӑн унта хутшӑнмалла. Вӑл, вӑл тӗнчене кӑларакан ӗҫсем пулаҫҫӗ. Вот ҫав пек пысӑк мероприятисем пулмалла. Ҫав плане хатӗрлемелле. Вӑл кирлӗ ҫак уставпа пӗрле. Унсӑр пуҫне Алексей Петрович Леонтьев ман ҫине пӑхать питӗ. Чӑваш тӗнчи хаҫата ҫапах та ирӗклӗ тӑвасшӑнччӗ. Пӑхӑнма. Халь вӗт пӗтӗм чӑвашла хаҫатсем пурте Хыпар хаҫатӑн ачи кӑна. Нумай чухне пӑртак кӑна сӗнӳ парсан та пичетленеҫҫӗ. Ну, что, хирӗҫле, документсене кайма, взяткӑна каймалла пичетлемелле. Виталий, Виталий, Так, ну, не-не-не, делегатсем ыйтаҫҫӗ пурне те пӗрешкел регламентпа усӑ курма. Пурне те, независимо Иван Сталин, Станьял, Угаслов, ыттисем. Пур докладчиксем хӑйсен регламентне четко пӑхнӑ. Так, сӑмах илет Красноармейски районӗнчен суйланнӑ делегат Ершов Николай Гаврилович. Ыркун пултӑр пурне те паянхи аслӑ пуху ячӗпе республика кунӗ ячӗпе. Эпӗ Чӑваш наци конгресӗн Красноармейски районӗнчи ас президиумӗн членӗ, ҫавӑнпа пӗрлех районти Нестер Янкас ячӗллӗ литературӑпа искусство тата культура пӗрлӗхӗн хисеплӗ ертӳҫи, ҫавӑнпа пӗрлех чӑваш писателӗ тата журналисчӗ. Эпир асӑнтӑмӑр, пирӗн ҫулӑмлӑ чаплӑ лирик Нестер Янкас поэт ҫуралнӑранпа эпир унӑн мӗнпур юбилейӗсене чыслӑн палӑртса пыратпӑр. Ҫавӑнпа пӗрлех ҫулленех вуншар пысӑк мероприятисем ирттеретпӗр. Ҫав шутра районти композиторсен юрӑ фестивалӗн фестивалӗсене тата лауреатсене чыслассине ҫулленех. Эпир 25 ҫул кӑҫалхипе 25 ҫулхипе ҫак йышра пыратпӑр. Ҫак йышпа эпир Ҫӗнтерӳ Чӑваш наци конгресне 22 ҫул каялла. Ҫав шутра эпир ун чухне пирӗн ӗҫе чӑннипех те хакланине сахалтарах туяттӑмӑр. Анчах та Чӑваш наци конгресӗн хальхи кашни районта уйрӑмсем туса хуни пире пысӑк ҫӗкленӗве хутшӑнтарчӗ. Эпир ҫийӗнче ҫак 5 уйӑх хушшинче республикӑра пӗрремӗш уйрӑм йӗркеленнӗ эпир. Тӗллевсене палӑртса ҫав тӗллевсене пурнӑҫласа вӗсене пӗтӗмлетме те ӗлкӗртӗмӗр ҫак съезда киличчен. Эпӗ ҫак съезда кашни съездне тенӗ пекех хутшӑннӑ. Е хӑна пулса, е делегат пулса сӑмах та тухса каланӑ. Эп мӗн тунӑ тӑрӑх... Так, устав тӑрӑх. Эп устав пире Паллашма ӗлкӗреймерӗм, эп пурте пирки калаҫнӑ. Манмастпӑр, килте ҫӳретпӗр вӑхӑт тупсассӑн. Анчах та ҫакӑн пирки каласшӑн, кунта пире ӑшӑлӑх, ырӑлӑх кирлӗ. Пырса кӗрсен килӗрех, иртӗрех, кантуратӑр, стан эсир. Мӗнле тӗллевсем? Эпир ҫавӑн пек турӑмӑр, акӑ сире ҫакӑнпа паллашӑр. Вӑт ҫакӑн пек сӑмахсемпе кӗтсе кирлӗ. Тӗп тӗллев ҫавӑ. А тепре чухне кӑмӑлсӑррӑн тухнисем те пулаҫҫӗ. Ҫакна шута илмелле тесе шутлатӑп. Каҫар. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ. Владимир Николаевич, каҫару ыйтатӑп. Халӗ тӑхтӑр тӑрхашӑн. Халӗ сӑмах парасшӑн мандат комиссийӗн председательне Хисеплӗ делегатсем, хӑнасем, президиум. Аслӑ пухӑва пӗтӗмпе 153 делегат суйланӑ. Вӗсен хушшинче 53 Раҫҫей Федерацийӗн тӗрлӗ субъекчӗсенчен, Беларуҫ, Казахстан тата Эстони патшалӑхӗсенчен, ҫӗршыв Чӑваш Республикин тӗрлӗ районӗсемпе тата хулисенчен. Паянхи аслӑ пухӑва 121 делегат хутшӑнать. Вӑл тепринчен тепӗр малтан каласан 79% ытларах. Чи йышлӑ делегатсем Пушкӑрт, Тутар Республикинчен, Чӗмпӗр, Самара тата Тюмень облаҫӗсенчен, Мускав хулинчен. Чӑваш Республикинче кашни районта тата хулара виҫшер делегат килнӗ. Делегатсен йышӗнче тӗрлӗ ҫулсенчи тата тӗрлӗ профессиллӗ ҫынсем, чӑваш культурипе чӗлхине аталантаракансем, наука енӗпе ӗҫлекенсем, ҫыравҫӑсем, тавра курӑмлӑха тӗпчекенсем, усламҫӑсем, муниципал органӗсенче ӗҫлекен тӗрлӗ шайри ӗҫтешсем, патшалӑх тата муниципал органӗсен депутачӗсем, шур-сухалсем. Депутатсене суйланине ӗнентерекен протоколсене пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн калас пулать, вӗсене тӗпрен илсен тӗрӗс ҫырнӑ. Ҫав вӑхӑтра палӑртас пулать, хӑш-пӗр протоколсем ҫине алӑ пусни тата пичет лартни ҫук. Ку протоколсене электронлӑ почтӑпа ярса панинчен килет. Аслӑ пухӑва ирттерме тивӗҫлӗ шанусем тума кворум ҫителӗклӗ. Аслӑ пухӑвӑн делегачӗсен полномочийӗсене ҫирӗплетме ыйтатпӑр. Мандат комиссийӗн ертӳҫи патне ыйтса пӗлмесем пур-и? Ҫук. Мӗнле предложенисем? Мандат комиссийӗн докладне ҫирӗплетес. Урӑхла сӗнӳсем ҫук. Кам ҫакӑн пек сӗнӳпе килӗшет, вӑхӑтлӑх удостоверенисемпе сасӑлама Вара ҫитес вӑхӑтра пулать пирӗн кӗске перерыв. Ҫитес вӑхӑтра тепӗр икӗ выступлени хыҫҫӑн вара ҫав вӑхӑтра коррект каласа парать Николай Николаевич йӗрке паллине тухса хамӑр ҫак удостоверенисене малтан сыхлаттаратпӑр. Халӗ Ҫӗмӗрле районӗнче суйланӑ делегат Улисов Владимир Николаевич сӑмах илет. Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ, хисеплӗ президиум членӗсем, хаклӑ делегатсем, эпӗ сире республика кун ячӗпе, Ҫӗмӗрле районӗпе хулан делегацийӗ ячӗпе сире чун-чӗререн саламласшӑн. Уяв кунӗсене лайӑхӑн ирттермелле пултӑр, сывлӑхлӑ пулар. Халӗ устав пирки пӗр-икӗ сӑмах. Эпир хамӑрӑн икӗ уйрӑмӑн делегацийӗсем пӑхса тухнипе малтантарах пӑхса тухнӑ эпир ЧНК-н сайчӗ ҫине вырнаҫтарнӑ документсене, унти документсене пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн паянхи кун эпир ҫак проекта илтӗмӗр те алла, уйрӑмлӑхӗ питӗ пысӑк. Уҫӑмлӑхӗ пур. Малтанах пӑхаттӑмӑрччӗ те, пӗри пӗр майлӑ ҫыннӑ, тепри тепӗр майлӑ. Но пирӗн это делегаци шучӗпе мӗншӗн каласшӑн ӗнтӗ? Эпир ку вӑхӑтчен 1992 ҫултанпа Ҫӗмӗрле районӗпе Ҫӗмӗрле хули пӗтӗм чӑвашсене пӗрлештерсе тӑрса пӗр уйрӑм пулса тӑрса вырӑнти уйрӑм. Халӗ кӑҫалхи саккӑрмӗш съезд хыҫҫӑн эпир икӗ пая пайлантӑмӑр. Пайӑрланни эпир уйрӑлни мар вӑл, чӑмӑртанни пулчӗ. Мӗншӗн тесессӗн лайӑхрах кашни чӑваш ҫыннипе хамӑрӑн чӑваш чӗлхипе калаҫма тытӑнтӑмӑр. Пирӗн хули пысӑк мар пулсассӑн та унӑн майлӑ чӑваш ҫынни хулара пурӑнать. 57 ялта ытти чӑвашсем ытти халӑхсемпе пӗрле. Ҫавӑнпа та эпир ҫапла пайланса пӗр-пӗрин патне шкул ачисенчен пуҫласа ҫамрӑксенчен тата ватти-вӗттисемпе пӗрле ӗҫлеме хамӑр ӗҫсене паллӑ турӑмӑр. Халӗ ак ҫак ҫӗнӗ проект пирки пӗр-икӗ сӑмах. Чи малтанах кунта ҫырнӑ 1,5 тенӗ пунктӗнче. Камӑн алӑра пур пулсассӑн пӑхма пултарать. Конгресс осуществляет свою деятельность на территории более половины субъектов Российской Федерации. Мӗнле вара эпир ҫур Россия Федерацийӗнче анчах паллашни, что палӑртать Анчах это Михаил Николаевич мандат комиссии палӑртрӗ. Пирӗн Белоруссинче те, ытти ҫӗршывра та тата ыттисем те пур. Вӗсем те килнӗ. Вара эпир вӗсемпе ӗҫлеме кирлӗ мар-и? Мана ҫав енче кӑштах ҫак пунктуаци. Вӑл констатаци мар, а пирӗн малашне ӗҫлемелле. Ҫавӑнпа та эпӗ паянхи куна илсе килнӗччӗ. 1992 ҫулхи пӗрле ӗҫленӗ вӑхӑтри устав. Ҫакӑнта вара ҫапларах ҫырса хунӑ. ЧНК осуществляет свою деятельность на территории Чувашской Республики, Российской Федерации, а также на территории других государств, где имеются структуры или отделения ЧНК. Ҫапларах ҫырсассӑн, палӑртсассӑн, лайӑхрах пулать вӑл. А мӗнле вӑл? Более половины объекта. Ку пӗри. Унта малтанхинче пулнӑччӗ представительствӑсем, муниципальных районах, городских округах представительствӑсем йӗркелесе. Халь кунта ун пек япала ҫук. Местное отделение. Местное отделение, унӑн полномочий пысӑкрах пулать пулсассӑн, районное отделение ЧНК пулсассӑн, эпир тата 57 ялта вӑтам шкулсенче ӑҫта пысӑк коллективсем пур, тата хӑйсен ячейкисене тума пултаратпӑр пек. Полномочий пур. А представитель пулнӑ пулсассӑн манӑн унашкал право та ҫукчӗ. Кунта килсе ыйтмаллаччӗ. Уставӗ ҫинче чухлӑ пулсассӑн куна тӑваймастӑнччӗ. Куна тӗрӗссипе шутласа тупнӑ. Лайӑх местное отделение сирӗн правосемпе. Халь пирӗн возможность пур ҫак съезд хыҫҫӑн эпир тата алӑ ялта ҫавнашкал ячейкӑсем шкулсенче тата ытти коллективсенче йӗркелеме Да. Ну, вӑл тытӑмсенче. Кашни ялта, эпир кашни ялта шыраса тупман тытӑннӑ. Мӗншӗн тесен пирӗн нумайӑшӗ халӗ пенсионерсем, вӗсем питӗ активлӑ. Так, тата мана тепӗр япала мӗн шухӑшлаттарать. Малтанхи съездсенче, аслӑ пухусенче эпир каласа ятӑмӑрччӗ. Ваттисен канашӗ пирки, ял мухтавӗсем, старостисем пирки. Вӗсем пирки. А ведь вӗсем ял старостисем паянхи кун та ял тытӑмӗсенче, поселенисенче, пирӗн тӑрӑхсенче. Вӗсем пур. Ну, вӗсем уйрӑмӑн пӗрне это ҫамрӑккине суйласа лартнӑ, а пирӗн тата нумайрах ватӑ ҫынсем, активлӑ ҫынсем пур. Мӗншӗн вӗсем это активлӑ ҫамрӑк каччӑпа старостӑпа пирӗн тата ҫак ял мухтавӗсемпе пӗрле пирӗн ваттисен канашӗн ҫыннисем ӗҫлеме пултараймаҫҫӗ. Пӗр ватӑ ҫынна пырса пӗр учительницӑна кана, вӑл сире валли это концерта ыттине те йӗркелеме пулӑшать. Ҫакне кӗртсессӗн тата лайӑхрахчӗ. Уй уста ҫинче эпӗ пӗр сӑмах та совет старейшин пирки курман та, илтмен те. А малтанхи проектӗнче вӑл пурччӗ. Ваттисен советы старейшин. Тепре эпир калатпӑр, пирӗн ҫамрӑксем урӑхланса пыраҫҫӗ, пирӗн пек ӗҫлеме пултараймаҫҫӗ. А ҫак уставра та эпир ҫамрӑксем пирки мӗнле эпир документсемпе ӗҫлени пирки каланисӗр пуҫсӑр пӗр сӑмах та ҫук. Мӗншӗн эпир тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме пултараймастпӑр халь йӗркеленӗ тӗрлӗрен ӗнтӗ ҫамрӑксен организацийӗсемпе. Ведь халь эпир ҫав ҫамрӑксемпе ӗҫлемесессӗн, эпӗ каласшӑн, ун пек ан пултӑрччӗ, Украина ситуацийӗ те пулма пултарать. Эпир вӗсене хамӑр чӑваш чӗлхине, чӑваш суверенитетне тӑвасси пирки каламасассӑн, эпир ҫухататпӑр. Малтанхи пӗрремӗш пухӑвӗсем решенисенче ҫамрӑксемпе ӗҫлесси те, шкул ачисемпе ӗҫлесси те веҫех пурччӗ. Ҫавӑнпа та эп каласшӑн ӗнтӗ, ман хыҫҫӑн тухса калакан министерство тытӑмӗнче аслӑ ҫынсем калама пултарӗҫ. Эпир ҫавна тума пултаратпӑр. А устав ҫинче ҫук пулсассӑн эпӗ мӗнле калатӑп? Мӗнле калаҫҫӗ? Библи ҫине ҫырма пулсассӑн эпӗ ӑна каласа кӑтартаймастӑп, ӑнлантараймастӑп. Ҫавнашкал. Вот ҫак сӗнӳсене пирӗн ҫав делегаци йышӑннипе эпир сире ҫитернӗшӗн, итлесе ларнӑшӑн тавтапуҫ. Пӗрле пулса, чӑваш пулса, чӑвашлӑха, Чӑваш Республикине, пӗтӗм тӗнчипе чӑваш ячӗ сарӑлтӑр тесе каласшӑн. Чӑваш Республикин культура тата наци ӗҫлекен министрӗ, пирӗн Чӑваш наци конгресӗн президиум членӗ Вадим Петрович. Вадим Петрович. Тавтапуҫ, Петр Васильевич, хисеплӗ Николай Федорович, хисеплӗ делегатсем, аякран тата ҫывӑхран килсе ҫитнӗ хаклӑ хӑнасем, сумлӑ ватӑсем, хастар ҫамрӑксем, хаклӑ ентешсем. Сире Чӑваш наципе культура пӗрлешӗвӗсене ертсе пыракансене Раҫҫей Федерацийӗнчи чӑвашсем йышлӑ пурӑнакан субъектсенчен тата ют ҫӗршывсенчен килнӗ хӑнасене Чӑваш наци конгресӗн аслӑ пухӑвӗ уҫӑлнӑ ятпа чун-чӗререн саламлатӑп. Паян Паян ҫак ларӑва хӑйсен яваплӑхне туякан чӑваш халӑхӗн ырлӑхӗшӗн, унӑн пуласлӑхӗшӗн ырми-канми вӑй хуракансем пухӑнни пуриншӗн те ҫав тери пӗлтерӗшлӗ. Паянхи ларура тата малашне те эсир чӑваш халӑх культурин пуянлӑхне, халӑха пӗрлештерсе унӑн пуласлӑхне аталантаракан йышӑнусем ҫирӗплетессине чунтан шанса тӑратӑп. Хисеплӗ делегатсем, кӗскен устав пирки. Эпир паян Мӑн Канаш пуҫланиччен те ӗнер пӗрремӗш экономика форумӗ вӑхӑтӗнче те Николай Федоровичпа та, Петр Васильевичпа та паян ӗнтӗ Николай Егоровичпа Ильги Кӳлӗм. Уставӑн хӑш-пӗр саманчӗсем ҫинче чарӑнса тӑтӑмӑр. Кун пирки ӗнтӗ съезд пуҫланнӑ чухне Петр Васильевич каларӗ, тӗрлӗрен ыйтусем сиксе тухрӗҫ паянхи кун тӗлне, вӗсене ҫакӑн пек ӗҫлӗ калаҫу вӑхӑтӗнче эпир татса пама тӑрӑшатпӑр. Чи малтан, ман шутпа, Уставра паянхи кун ун пирки ӗнтӗ Владимир Николаевич та каларӗ, Улисов, Чӑваш наци конгресӗ Раҫҫей Федерацийӗн территорийӗнче хӑйӗн ӗҫӗ-хӗлне туса пырасси пирки. Эпӗ вара тепӗр хутчен хисеплӗ делегатсем ҫак ыйту ҫине чарӑнса тӑрасшӑн. Пирӗн паян Раҫҫей Федерацийӗнчен кӑна мар, Раҫҫей тулашӗнчен те килсе килнӗ делегатсем. Вӗсен статусне эпир татса памалла пирӗн. Мӗншӗн тесен вот юристсем каласа пама пултараҫҫӗ, Николай Егорович вӑл пӗлет, унта ҫак пек самантсем пур. Эпир ют ҫӗршывран ют ҫӗршывран хутшӑнакан организацисене кӗртме пултараймастпӑр, ҫав пек Николай Егорович. Анчах та эпир ют ҫӗршывран килекен ҫынсене делегата суйлатпӑр-ха. Вӗсен статусӗ вара мӗнле? Вӗсем пирӗн халь вӑл паянхи кунта делегатсем, вӗсем сасӑлаҫ. Вӗсен енчен те вӗсен статусне палӑртмасассӑн мӗнле вӗсем сасӑлама пултараҫҫӗ? Паянхи уставшӑн те. Ку пӗрремӗш ыйту. Иккӗмӗш ыйту. Владимир Николаевич, вот эсир чарӑнса тӑтӑр, пӗтӗм кашни пӗчӗккӗ самантсем ҫинче. Анчах та эп ҫавна каласшӑн. Устав вӑл концептуаллӑ документ. Унта пӗтӗм нюанса кашни пурнӑҫра пулса иртекен пирӗн вӗсем ҫав тери хӑйне евӗрлӗ самантсем нумай пулса иртеҫ пурнӑҫра. Вӗсене кашнине ҫырса ҫырса палӑртса хума пултараймастпӑр. Ҫавӑнпа эп кунта Николай Егоровича тав тӑвасшӑн пысӑк ӗҫ туса ирттернипе концептуаллӑ ҫак пирӗн кулленхи ӗҫ йӗркелесе пыма пултаракан документ туса хатӗрленӗ пуль тесе шутлатӑп. Тата тепӗр самант, паянхи кун пирӗн уставра ҫакӑн пек самант пур. Аслӑ пухун Аслӑ пуху анчах татса паракан ыйтусем хушшинче Конгресӑн бюджетне пӑхса тухса ҫирӗплетес ыйту кӗртнӗ. Анчах та ман шутпа, пӗлмесӗр ӑна калар ӗнтӗ, съезд татса парать пуль ӗнтӗ. Вот ҫав пек ҫырнӑ. К исключительной компетенции съезда Конгресса относится рассмотрение и утверждение примерного бюджета Конгресса. Анчах та бюджет кашни ҫул ҫирӗплетнӗ пирки май ӑна президиумӑн татса памалла пуль Вара президиум ҫулталӑк хушшинче бюджета улшӑнусем те кӗртме пулать. Вара президиум частарах, съездран частарах пуҫтарӑнма пултарать. Мӗншӗн тесен эпир уставра ҫырса хунӑ. Съезд ватӑ ҫултан пӗрре пуҫтарӑнать тесе. Ҫавӑнпа президиумӑн татса памалла пуль. Тепӗр япала, тепӗр самант. Делегаты на съезд избираются региональными и местными отделениями организации по норме, устанавливаемой решением Большого Совета Конгресса. Ку халах мӑн канашӑн полномочийӗсем пулмалла мар пуль тепӗр. Мӗншӗн тесен ҫулталӑк хушшинче тӗрлӗрен пирӗн Раҫҫей Федерацийӗн ытти субъекчӗсенче те тӗрлӗрен организацисем регистрациленме пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ку полномочийӗсене президиума парсан лайӑхрах пулать пуль. Норма квота установить тӑвассине. Ку ман сӗнӳсем кӑна пӗтӗмӗшле илсен паян ӗнтӗ ӗҫлес ӗҫленӗ тӗле вот перерыв пулнӑ хыҫҫӑн эпир малалла ӗҫлетпӗр. Сейчас съезд вӗҫленнӗ тӗле ӗҫлеме май туса паракан концептуаллӑ питӗ пурте кӗнекен пӗлтерӗшлӗ документ ҫураласса шанса тӑратӑп. Тавтапуҫ тенӗшӗн. Хисеплӗ делегатсем, эсир пӗлетӗр ӗнтӗ, пирӗн ыран Чӑваш Республикин тӗп уявӗ, Республика кунӗ. Республика кунне халалласа ирттерекен уяв программинче вӑл йӑлана кӗчӗ, лайӑх йӑла, пӗтӗм чӑвашсен Акатуйӗ. Эпӗ сире пурне те ҫак Акатуя хутшӑнма, Акатуйри мероприятисене эсир хутшӑнни илем кӳрӗ, ҫавӑнпа та пурне те чӗнетӗп. Тавтапуҫ. Ӑна вунӑсемпе анне хӳтӗлевҫӗ палӑк патӗнче. Япала илес. Хисеплӗ президент, хисеплӗ президиум, делегатсем, ҫӗнӗ малтанах Пушкӑрт делегацийӗнчен сире пурне ҫитсе килес уявпа ҫак пулӑмпа пурне саламласем. Чӑнах та ҫак уяв вырӑнсенче пирӗн ҫакӑн пек вӑйлӑ, чӑн та ӑшӑ залра хӑш-пӗрисем салана пуҫларӗҫ, вӑйлӑ пирӗн калаҫу пырать. Мӗншӗн тесен пирӗн тӗллевӗ ҫак пухӑвӑн пысӑк пӗлтерӗшлӗ устав пирки пулас ЧНК-н ӗҫлӗ докуменчӗ ҫинчен пырать. Ну, ку устав пирки эпӗ уже ик-виҫ кун Николай Егорович патӗнче вӑйлӑ ӗҫлесе куртӑмӑр. Паян Аслӑ Канашӑн пухӑвӗнче те хӑш-пӗр мӗнсене хамӑн замечательсене кӑтартрӑм та, вӗсем хӑшсем тӗркене ҫак хальхи паянхи устав редакцине, хӑшсем тӗркемен. Ҫавӑнпа та эпӗ кӗменнисем пирки тата тепӗр тӗрте ас тутарса хӑварасшӑн. Ытти нумай сӑмах каличчен. Чӑн малтанах тӗп тӗллевӗ ЧНК, Чӑваш наци конгресӗн мӗнле пулать-ха вӑл? Кунта иккӗ те пӗрре пунктра ун ҫинчен ҫырнӑ темиҫе пунктпа, анчах та эпӗ паҫӑр та каланӑ предложение хама та кӗртмен-ха. Чӑваш наци конгресӗн тӗп тӗллевӗ вӑл тӗрлӗ регионти чӑвашсене пӗр ҫӗре пухакан орган пулма шутлать. Анчах та пӗр сӑмах та кунти иккӗмӗш пунктри основные цели и задачи тенӗ унта. Унта эп улшӑнмассине курмастӑп. Ҫавӑнпа та хамӑн енчен эп вӑл сӗнӗве каласа кӑтартнӑччӗ. Тепӗр тӗрет астутарса хӑварасшӑн редакци комисси кунта ӗҫлет пулсан. Вот ҫакӑн пек пункт кӗртмелле тесе шутлатӑп. Установление и развитие межрегионального сотрудничества с чувашскими общественными объединениями субъектов Российской Федерации и зарубежья. Ман шутпа, вӑл ҫак сӗнӳ вӑл вырӑнлӑ пулмалла. Ну да, паллах, Николай Егорович калаҫнӑ-ха вӑл ҫак пунктсем ҫинчен. Кунта вӑл калама пултаратпӑр. Раҫҫей шайӗнче пирӗн автономи пур тесе, ну, анчах та ЧНК, ман шутпа, чи вырӑнлӑ орган. Мускава эпир никам та ҫӳресе каймастпӑр. Пурте кунта пурӑнатпӑр. Кунта пурӑнса хамӑр ӗҫне пурнӑҫлатпӑр. Ҫавӑнпа та редакци комиссине ҫак ман сӗнӗве кӗтсе хӑварма ыйтатӑп. Тата ҫакӑнтах, ҫак пунктрах 2.1 яп ҫакӑн пек тепӗр пункт кӗртсе хӑварма ыйтатӑп. Ун ҫинче паян та калаҫҫӗ. Забота о развитии системы национального образования, здравоохранения, социальной защиты, среды проживания чувашского народа тесе. Ун пек пулса пулмалла чӑнах. Нуждясен пирӗн образовани те, культурӑна та ЧНК урлӑ малалла малти шайла хӑпартса ҫӳлелле хӑпартмалла. Унтан куҫатӑп тата тепӗр пунктне 2.2. Ну, кунта паллах. А, ҫук, ун ҫинче кӗртнӗ куртӑм-ха, судебный органы ҫукчӗ, малтанхинче хак ку редакцинче пур. Вот. Членами Конгресса могут быть физические лица и тата ытти вӑл виҫҫӗте иккӗ пунктра пулнӑ. Пан Владимир Петрович Нечаев тӑчӗ итленипе унта ман та ҫак пек сӗнӳ пулчӗ. Ҫавӑнпа та пӗр килӗшӳллӗ. Унта пулмалла, может, тата юридические лица, это общественное объединение, унта пур. А также граждане иностранных государств и лица без гражданства. Вот у нас Ну, на редакции, ну, да, я сентября. Так, туда. Виҫҫӗ ултӑ пунктра пухсассӑн члены Конгресса имеют право. Вот. Сейчас остальные части найду. Вот ҫакӑн пек сӗнӳ пур тата. Унта пуҫса хӑварма ман шутпа. вносить предложения, касающиеся деятельности Конгресса и участвовать в их обсуждении и реализации. А, кертне, каҫарӑр, кертне, кертне. Исправлю немного регламент, я буду разговаривать на русском, чуваш не но это наш конечно, извиняюсь. Уважаемый Николай Федорович, уважаемый президиум, уважаемые коллеги, мы все, конечно, понимаем, что сегодня мы собрались здесь для принятия устава. Мы устав принимаем со всеми исправлениями, согласны с ним, так как мы работаем согласно 7 закона федерального о некоммерческих организациях, 82 закона федерального закона о общественных организациях и 74 закона с исправлением 136 закон о национальных культурных автономиях. Все пункты, которые мы сегодня рассматриваем, в этих законах все прописаны, и согласно этих законов все наши организации подходят под эти рамки. Так как я приехал к вам всего один раз, приезжаю к вам всего один раз в год, хотел бы перед вами отчитаться, как работает национальная культурная автономия Чувашии в Ямало-Ненецком автономном округе. Если вы согласны. Для лидеров всех ЧНК и лидеров с регионов ввести единую форму белой рубашки, желтый галстук с национальными узорами. Это для... Я участвую во многих форумах, я участвую во всех, во многих общественных мероприятиях, где коренное население севера, они не позволят сидеть вот в таких костюмах, они всегда в национальных своих костюмах. Я бываю в татаро-башкирских мероприятиях, где люди в своих национальных формах. Я бываю в башкирских общественных организациях. Они себе не позволяют, чтобы прийти не одеты в традиционные свои костюмы. Мы тоже должны себя дисциплинировать и показать культуру свою среди других народов. Для этого мы должны выбрать единую форму. Это белая рубашка, желтый галстук. Для женщин тоже белое платье и галстук тоже желтый. За такую форму мы должны... Второе. Внимание, внимание. Ходатайство правительства Чувашской Республики о представлении президенту ЧНК статуса при правительстве не ниже заместителя председателя Кабинета министров по работе с чувашскими общественными организациями в регионах. Что это даст? Это даст возможность представлять человека в других регионах руководителем исполнительной власти. Когда приедет председатель ЧНК, это общественная организация, а когда приедет представитель исполнительной власти такого ранга, его будут встречать, конечно, на другом уровне. Это нам будет приятно. Третье. Создать комитет при ЧНК по контролю за организацией работы творческих деятелей, артистов, писателей. Для чего я говорю? Слишком много писателей у нас набралось в Чувашии, которые пишут все, что кто хочет. И все про историю Сувар, Булгар, Беляр. Вести цензуру. Да, небольшую цензуру обязательно. Включить в обязанность комитет контроль за формой одежды лидеров общественных организаций на съездах. Комитет. И в-третьих, конечно, я вот никак с министром образования не встречаюсь. Сегодня тоже хотел обсудить вопрос, но он опять ушел. Ну, видать, человеку времени нету. Хотел бы сказать, я бываю во многих мероприятиях. На Ямале я смог исправить концепцию развития Ямало-Ненецкого автономного округа 1935 года, где смог убрать слово «диаспора», где было написано «диаспоры чувашских, казахских, таджикских народов» написано было. Я еще раз говорю, я вчера был на форуме и увидел, что вплоть до правительства, оказывается, нас называют диаспорой. Мы диаспорой никак не можем быть, так как мы являемся народом, коренным народом, проживающим на территории Российской Федерации и являющимся крупным этносом, занимающим 5-е место по численности населения. И здесь меня поддержал бы почетный гражданин Чувашской Республики, академик Волков Геннадий Никандрович, если бы был здесь. Что такое диаспора, я вам зачитаю. Диаспора – это греческое слово рассеяние, часть народов и этносов, проживающих вне страны своего происхождения, образующие сплоченные и устойчивые этнические группы в стране проживания, имеющие социальные институты для поддержания и развития своей идентичности общественности. Вот что я хочу сказать. Чуваши испокон века жили на территории Российской Федерации, являются российским народом, и никакие диаспоры слова не подходят к чувашам. Мы являемся народом чувашской национальности. Вот так можно говорить в других регионах и везде. В некоторых регионах это слово... Спасибо. Спасибо. Анатолий Ильич Кибеч. Тӑвансем, паян питӗ кӑмӑллӑ кун, лайӑх кун. Ушкӑнӗ те питӗ лайӑх, калаҫӑвӗ те лайӑх. Ҫак саманта эпир ӑна кӗтнӗ чылай вӑхӑт хушши. Ҫакӑн пек пуласса эпир шаннӑ. Эсир астӑватӑр пулӗ, иртнӗ съездран эпир вӑй хунӑ ҫакӑн пек пултӑр тесе. Пирӗн алра халь питӗ йӗркеллӗ устав. Каларӗҫ, уставра пурне те кӗртсе хума май ҫук-ха. Анчах та принциплӑ вырӑнсене ҫак йӗркене питӗ лайӑх туса ҫитернӗ. Пӗр сӗнӳ ҫеҫ ман кунта. Конгресс осуществляет свою деятельность на территории более половины ҫакна ӑнсӑртран ҫырса хунӑ ӗнтӗ ӑна. Она всех субъектов Российской Федерации тесе ҫырмалла. Мӗншӗн тесен пирӗн кашни субъектрах чӑвашсем пурӑнаҫҫӗ, ҫак вырӑнлӑ пуль тесе шутлатӑп. Халь урӑххи пирки. Эпӗ ӗнтӗ сӑнав мелӗпе, танлаштару мелӗпе ӗнтӗ ӗҫлеме хӑнӑхнӑ ҫын ҫакна асӑрхаса пыратӑп. Пирӗн мӗнпур вӑя хурса чӑваш автономине упраса хӑварасси пирки ӗҫлемелле. Ҫак пирӗн Чӑваш Конституцинчен патшалӑх сӑмаха кӑларса пӑрахни вӑл хӑйне майлӑ пӗчӗк, пӗчӗк мар пысӑк сигнал вӑл. Ӑна ӗнтӗ эпир пурте хамӑрӑн халӑх умӗнчи парӑма татас тесе ӗҫлетпӗр. Камӑн мӗнле вӑй пур, камӑн мӗнле мелсем пур, эпир ҫав ӗҫе туса пыратпӑр. Йӑнӑшсем те пулма пултараҫҫӗ. Йӑнӑшсем те пулма пултараҫҫӗ. Анчах та наци конгресӗн членӗн унӑн урӑхларах яваплӑх пулмалла. Вот эп шутлатӑп та, вот халь пирӗн республика кунне уявлатпӑр, питӗ лайӑх уяв, юбилей те пулать. Икӗ ҫынна манмалла мар пирӗн. 1917 ҫулччен Чӑваш Ен сӑмах пулман Раҫҫей чӗлхинче. Чувашия тенӗ сӑмах пулман. Вот ӑнланса пӑхӑр эсир, миҫе пин ҫул пурӑннӑ эпир кунта миҫе ҫул. Чувашия сӑмах пулман. Пире ҫакна, паллах, хамӑрӑн хисеплӗ Владимир Ильич Ленинӑн, Ульян Ленинӑн ҫакӑ тӳпи питӗ пысӑк. Пирӗншӗн ҫак автономи туни вӑл питӗ пысӑк ҫӑлӑнӑҫ пулчӗ. Эпир ытти халӑхсемпе пӗрле кӗске вӑхӑтра ура ҫине тӑрса шайлашрӑмӑр, хӑш-пӗр кӑтартусемпе тен маларах та ӳкрӗмӗр. Ку пӗрремӗшӗ пулчӗ. Ҫавӑнпа та чӑваш автономине питӗ тимлӗ сыхламалла. Автономи пулмасан, республика пулмасассӑн пирӗн нимӗн те пулмасть. Вот тепӗр, тепӗр ҫынна та асӑнса хӑварас пулать. Хӑш-пӗрисем килӗшмеҫҫӗ. Эпӗ ӑна чунтан вартан калатӑп. Ельцин пулман пулсассӑн нимле конгресс та пулмасть. Ельцин парни, вот так ҫак пирӗн конгресс, Ельцин парни. Енчен те самана улшӑнман пулсассӑн паян пӗр учитель те пулмаҫҫӗ шкулта чӑваш чӗлхи вӗрентекен. Район хаҫачӗсем пӗри те чӑвашла тухмаҫҫӗ. Чӑваш радио пулмасть, чӑваш телевидени пулмасть, наци конгресӗ пулмастчӗ, Акатуй пулмастчӗ. Эпир пач пӑчӑртанса лараттӑмӑрччӗ, енчен те ҫак ҫӗнӗ тапхӑр пушанман пулсассӑн. Вот ҫак, ҫакна та манмалла мар, ҫакна та манмалла мар. Ну ӗнтӗ ваттисен шучӗпе каласассӑн, Эпӗ кӑмӑллӑ ҫамрӑксем килеҫҫӗ. Шухӑшлавӗ питӗ хальхи манерлӗ. Ҫав мана питӗ килӗшет. Вара ваттисене каласшӑн ҫапларах. Айтӑр-ха ҫамрӑксене пулӑшса пырар. Хамӑр еннелле ҫеҫ туртар мар, хамӑр курӑм еннелле ҫеҫ туртар мар. Пирӗн ҫамрӑксене пулӑшса пымалла. Вӗсем хӑйсен хальхи шайпала, хальхи шухӑшлавпала ҫак вӑл уставра та сисӗнет, уставра та сисӗнет. Питӗ кӑмӑллӑ япала. Мӗн килӗшмест питех? Ну, ӗнтӗ эпӗ каласшӑн, Конгресс ҫак политика ыйтӑвӗсенчен пӑртак айккинчен тӑни килӗшмест мана. Вот Конгресӑн пӑртак политика енчен шӑллӑрах пулас пулать. Влаҫ вӑл чее организаци, ан манӑр нихҫан та. Влаҫ вӑл питӗ майне пӗлсе ӗҫлет вӑл. Вӑл кирлӗ пулсассӑн Конгресс ҫыннине те ҫавӑрса Кирлӗ пулсассӑн Конгреса та пӗтӗмпе ҫавӑрса килет. Конгреса та кӗсене ҫыхса лартма пултарать вӑл. Вот ҫавӑн пирки яланах асӑрхануллӑ пулмалла. Ҫав тери ыталашса кӗрсе кайни вӑл, вӑл пур чухне те меллӗ япала мар. Влаҫӑн Мускава та юрамалла, кунта та юрамалла. Ҫавӑнпа та пирӗн халӑх ҫинче ытларах шутламалла. Пирӗн халӑх пур. Вот халӑх пулман пулсассӑн Чӑваш Республикинче пулмаҫҫӗ. Чӑвашсем пулман пулсассӑн Шупашкарта ҫакӑ хула пулмаҫҫӗ. Чӑваш пулман пулсассӑн Конгресс та пулмаҫҫӗ. Эпир нихӑҫан та пӗр-пӗрне курман пулӑттӑмӑрччӗ чӑваш пулман пулсассӑн. Пирӗн халӑх умӗнчи парӑм ҫав тери пысӑк. Ну, тепӗр пӗчӗк асӑрхаттару ман ҫакна калас килет. Ман чун туртмасть Конгресс членӗсем пупсемпе ыталашса кӗрсе кайнине. Ҫав мана вӑл пӗртте килӗшмест. Вот, йӑнӑш япала ҫав. Пуп хыҫҫӑн кайса эпир наци туйӑмне те пӗтеретпӗр. Пуп хыҫҫӑн кайса эпир хамӑрӑн экономикӑна та, хамӑрӑн республикӑн сӑн-сӑпатне те пӗтеретпӗр. Ҫавӑнпа та ҫак, ҫакӑнта Чӑваш наци конгресӗн конгресра тӑракан ҫын пуппа аталашнине курсассӑн ман чӗре сивӗнет ун пек ҫынран. Вот халь ӗнтӗ хӑш-пӗрсем чупса ҫӳресе часов уҫапӑр, мӗн ун пек, чиркӳ уҫапӑр. Вӑл пирӗн ӗҫ мар, конгресс ӗҫӗ мар. Чиркӳн хӑйӗн организацисем пур. Хӑйсем ӗҫлеччӗр, пурӑнччӑр. Пирӗн урӑхла тӗллевсем. Ырлӑх-сывлӑх сунатӑп, телейлӗ пулӑр, пуҫӑр ҫине яланах ырлӑх ҫуса тӑтӑр. Хальхи пек ҫимӗҫ. Матвеев Геннадий Петрович, он питӗ васкамалла, пӗр тепӗр вырӑна ҫитмелле тепӗр мероприяти. Ҫавӑнпа кӗске буквально сӑмах. Ун хыҫҫӑн вара Александр Петрович Селезнев. Ырӑ кун, хисеплӗ Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ Николай Федорович. Аслӑ Пухӑвӑн президиумӗ кунта пирӗн службӑна хутшӑнакансем, таҫта айӑкран ҫывӑха килнӗ хӑнасем. Паян чӑнах ӗнтӗ пирӗн уяв, пысӑк уяв умӗнче ҫак наци пухӑвӗ, аслӑ пухӑвӗ пирӗн питӗ пӗлтерӗшлӗ, паллӑ. Мӗн каласшӑн, мӗншӗн эп кунта-ха хӑнасен шутӗнче Ҫав пек пулсан та эпир каласшӑн, пирӗн организаци национальнӑй наци конгресӗпе малтан йышӗнче те, хальхи йышӗпе те питӗ тӑтӑш ӗҫлетпӗр. Ма тӑтӑш ӗҫлетпӗр? Мӗншӗн тесен Чӑваш наци конгресӗ питӗ тимлӗ пӑхса пырать. Мӗнле пурӑнаҫҫӗ ветерансем, мӗнле пурӑнаҫҫӗ инвалидсем, вӗсен ҫемйисем. Унта докладчик тӗрӗс каларӗ. Мӗн чухлӗ тӗрлӗ организаци мероприятисем пулса пыраҫҫӗ. Ачасемпе, ҫамрӑксемпе, ветерансемпе унта пӗр сӑмаххи та суйман. Наградить общественной медали за помощь и содействие ветеранскому движению Угаслову Николаю Федоровичу, генеральному директору завода. За активную военно-патриотическую работу. Это награда Комитета общественной награды за подписью генерала армии Моисея Михаила Алексеевича. По нашему ходатайству наш друг тоже не стоящий безразлично от проблем, всегда по первому зову обеспечит, как и Николай Федорович, все мероприятия, все наши марафоны, фестивали. То есть, ну, просто от души хочется спасибо сказать, вот награждаю. Это наш Зорин Юрий Александрович. Залран сӗнӳсем килме пуҫларӗҫ. Ҫакӑн докладсене устава сӳтсе яваҫҫӗ, вара вӗҫлесси пирки. Хисеплӗ делегатсем, Петр Васильевич эсир ман сӑмаха итленӗ пекех эп ӗҫ кунӗ тӑрӑх каласшӑнччӗ. Чӑнах та эпир, делегатсем, президиума, хамӑр президиума шанатпӑр пулсан, Мӑн Канаша шанатпӑр пулсан, питӗ вӑйлӑ комисси ӗҫленӗ Николай Егорович паян питӗ тӗплӗ каласа пачӗ сӑмахӗнче хальччен пулманччӗ пирӗн ҫырӑнчӗ хушшинче. Эп сӗнесшӗн ырлама, ырлама панхи пирӗн устава и пурте пӗр саслӑн пан йышӑнма. Тӗпрен йышӑнма ҫавӑн пек ман сӗнес. Халӗ тахҫан та йышӑннӑ йӗркесем тӑрӑх халь паратпӑр сӑмах ыйтусем ҫине ответ пама тата заключительное слово теҫҫӗ. Пӗтӗмлетӳ сӑмахӗ. Пӗтӗмлетӳ сӑмаха тума докладчикӗ Николай Федорович Угаслова хатӗрленет Лукьянов. Хисеплӗ делегатсем, сире пурсӑра та тепӗр хут тав тӑватӑп. Паян ҫавӑн пек тӗплӗ калаҫнӑшӑн. Кашни калаҫӑвӑн усташӗсен пурте йӗркеллӗ. Вӗсене эпир пурне те шута илетпӗр. Пирӗн комисси пур, редакци коллеги пур. Вӗсене эпир шута илетпӗр, кӳртетпӗр. Закон тӑрӑх мӗнле кӳртме пулать, весь закон тӑрӑх тӑватпӑр. Хӑвӑрах пӗлетӗр, пирӗн устава регистрировать тӑвас пулать, министерство ӳстӗнче регистрировать тӑвас пулать. Ҫавӑн пирки те весь мӗн каланине шута илетпӗр паянхине. Кунта хӑш-пӗр мӗнсем, ыйтусем, кунта уставсенче хӑш-пӗрисене вӗсене ответ та параҫҫӗ. Хӑвӑр хамӑр пурте калаҫрӑмӑр ӗнтӗ, устав ҫине мӗн пур пурнӑҫри мӗн пур ыйтӑва ҫырма ҫук. Ӑна пурне те устав ҫине ҫырса кӑтартма ҫук. Но мӗн пур концепцийӗсене, вот каларӗ кунта Виталий Петрович каларӗ, тата ыттисем каланӑ тӑрӑх концепцисен, концептуальный ыйтусене вӗсене пурне те вырнаҫтарса кӗртет. Мӗн калас килет? Тепӗр хут сире пурсӑра та тав, лайӑх ӗҫлерӗмӗр. Маттур, тепӗр калама пултаратӑп, пурте, пурин те чунӗсем ҫунаҫҫӗ чӑвашлӑхшӑн. Пирӗн ача-пӑчасем чӑвашла вӗренччӗр тесе, хамӑрта чӑваш чӗлхине манар мар малалла пӗлсе пырар, вӗренсе пырар тесе, хамӑрӑн историе манар мар тесе, хамӑрӑн экономикине малалла ҫӗнелтер тесе, апла пулсассӑн мӗншӗн ҫын ҫӗр ҫинче пурӑнать, лайӑх пурӑнать, лайӑхтарах пурӑнас тесе пурӑнать, лайӑх пурӑнас тесе пурӑнать. Ҫав чӑваш халӑхӗ малашне те ытти халӑхсен ҫумӗнче Вӗршӗн каларӗҫ, хӑш-пӗр ыйтупа маларах та пырать ҫумӗнче пӗр ретре эпир малалла та ытти халӑхсемпе пӗрле пӗр ретре утса пыма, конкурентлӑ пулма пирӗн мӗнпур ҫав ӗҫсем ҫавсем ҫинчен. Халӗ хӑш-пӗр сӑмах парасшӑн вот пирӗн юристсене ӗҫ ӗҫ тӑвакан содокладчиксене, ӗҫ тӑвакан комиссийӗсене Тархасшӑн Николай Егорович сире хӑш-пӗр мӗнсене ыйтусене хуравлама тав сире тепӗр хут. Ман шутпа, вот Александр Петрович сӗннӗ сӑмахсене пӗтӗмлетсе паян устава ҫирӗплетес пиркипе шанатӑп пурсӑмӑра та. Тавтапуҫ. Чи малтанах тӑванӑмӑрсем сире пирӗн аслӑ пуху ӗҫне активлӑ хутшӑннӑшӑн, ҫавӑн пек уставпа ҫыхӑннӑ конкретлӑ сӗнӳсем панӑшӑн питӗ пысӑк тав. Малалла. Пӗрремӗш сӗнӳ. Виталий Петрович Станьял. Вӑл малтанхи тӑхӑрвун иккӗмӗш ҫулхи ҫулта йышӑннӑ устава аса илчӗ, унӑн наци конгресӗн статусӗ пирки. Вӑл конгресс мӗн пур пек чӑвашсен пӗтӗм чӑвашсен представителӗ органӗ пуласси пирки. Паллах, эп чунпа та чӗрепе те Виталий Петровичпа килӗшетӗп. Пурте килӗшет. Эсир пурте килӗшетӗр. Тен, фактпа ҫавӑн пек организаци те, анчах эпир хальхи, эп ӑна хамӑн сӑмахра каларӑм, хальхи Раҫҫей Федерацийӗнчи законсемпе килӗшӳллӗн эпир ниепле те Чӑваш наци конгресӗн статусне ҫӗклейместпӗр. Но ҫӗнӗ заманра. Ну ҫав, ҫав, эп формально тӑваймастпӑр. Виталий Петрович тархасшӑн каҫар, эп санпа чунпа. Ҫав ӗҫе тытма пултаратпӑр. Ӗҫе фактпа туса пыратпӑр, анчах та эпир ниепле те ҫавӑнпа та ҫак положение йышӑнма пултараймастпӑр. Тем пек шалта пулсан та. Пӗрремӗш. Господин Улисов е Каҫар Улисов. Ку вӑл йышӑнчӗ ман шут каларӗ ваттисен канашӗн пирки асӑннӑ ҫук. Ҫамрӑксен организацийӗ пирки асӑнман тата организацин пирки асӑнман. Тӑванӑмӑрсем ҫак устав проектне хатӗрленӗ чухне пирӗн комисси ҫав ыйтӑва пӑхса тухнӑ. Ман шутпала, эпир мана тӗрӗс каларӗҫ, эпир уставра кашни организаци, кашни уйрӑм пирки уйрӑммӑн палӑртса статьяна кӗртсе ҫыраймастпӑр. Ҫавӑнпа та пур хӑш-пӗрисем пӗтӗмӗшле нормӑсем текеннисем. Эп сире вуласа пыратӑп час. Пӑхӑр уставӑн тӑваттӑ улттӑ А, ҫиччӗ тӑваттӑ А пулчӗ. Большой совет мӗн каҫар чи малтанах чӑвашла вариантне хатӗрлесе пӗтермен пирки ирӗксӗрех манӑн ҫав устава вырӑсла ыр чӗлхепе вуласа пама лекет. Большой совет пункт Г формирует сам или утверждает формирование Президиума Большого Совета Конгресса совещательных консультативных органов Конгресса. Ҫавӑнпа та тата кунсӑрӑн пуҫне тӑваттӑ пӑнчӑ хушӑҫ мана ҫиччӗ е вӑл президиум полномочия унта формирует и координирует деятельность совещательных и консультативных органов при Конгрессе тенӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн ваттисемпе, ҫамрӑккисемпе, яшсемпе, хӗрарӑмсемпе кирек кампа ӗҫлемелли органсем йӗркелесе малли полномочий уставра эпир кӑтартса хӑварнӑ. Пирӗн закон об общественных объединениях текен пур федеральный закон. Ҫавӑнта тунтӑххӑрмӗш номерлӑ статья пур. Ҫавӑнта обществ Раҫҫей Федерацийӗнчи общество территорийӗнчи общество организацийӗсен членлӑхӗ пирки каланӑ. Унта общество организацийӗн членӗ пулма Раҫҫей Федерацийӗн гражданинӗсем тата ют патшалӑх гражданинӗсем, анчах та законно проживающие на территории Российской Федерации. Ҫавӑнпа та эпир ӑна ниепле те ҫав ссылкӑна пула ҫак нормӑна ниепле те кӗртсе хӑварма пултараймастпӑр. Ҫавӑнпа та пирӗн ҫав пек сӗнӳ ют ҫӗршывсенчен Раҫҫей Федерацийӗн гражданинӗ марисем килсессӗн, вӗсем делегатсемпе хутшӑнччӑр, анчах та, сӑмахран, вӗсен канашлу полномочийӗ пур, анчах та, мӗнле каламалла, сасӑлав полномочийӗ, решени йышӑннӑ чухне ун полномочийӗ ман шутпала вӗсен пулма пултараймасть. Ҫавӑнпа та министр Геннадий пысӑк тав тӑвасшӑн пире закон ҫав япала пурӑннӑ. Установление и развитие сотрудничества чувашских национальных объединений. Ну, кунта килӗшмелле япала ку, мӗнле каламалла, ну, тӗп-тӗллев те пуль, тӗп-тӗллев те пуль. Ну, ман шутпала йышӑнса Вӑл начар япала мар, вӑл ман шутпала устава хирӗҫ те мар. Йӗркеллӗ япала. Анчах та формулировка, конечно, якатмалла пур-пӗрех, ҫавӑнпа та Тухса калаҫакансем сӗнӗвӗсене пурне те пӑхса тухнӑ. Специалистсем каларӑмӑр, пирӗн юристсем тата ыттисем сӳтсе явнӑ. Халь сире пӗлтерчӗҫ. Ҫак мӗнсем ҫинчен, сӗмсем ҫинчен. Эп залра Николай Егорович каланине хирӗҫ пӗр туйӑм та туймарӑм. Ҫавӑнпа та ман шухӑш пур, Николай Егорович панӑ хуравсемпе килӗшес. Урӑхла сӗнӳсем ҫук? Ҫук. Тӳрех редакци комиссийӗ ҫӑмӑл пулчӗ, эпир юристсемпе питӗ тачӑ ҫыхӑнса ӗҫленӗ май тӳрех ыйтусене пӑхса тухса вӗсене панӑ. Ҫавӑнпа та ку енӗпе пирӗн вӗсемпе хире-хирӗҫ ӗҫсем ҫук-ха. Хам шухӑшлас пулсассӑн устав манӑн шухӑшпа йӗркеллӗ. Мӗншӗн тесессӗн ку устава чӑннипех те пӗр нихӑҫанхинчен те тимлӗ ӗҫленӗ, тӗрӗсех палӑртрӗҫ. Виҫе хутчен вуланӑ хушӑна вуннӑ ҫул килӗшрӗ, ӗнерпе виҫмунна калӑпӑр тата паян та тӑватӑ хутчен тӳрлетсе тепӗр хутчен ҫаптарнӑ. Николай Егорович ку шухӑша тӗрӗс палӑртрӗ. Устава пӗтӗмпех паллах кӗртейместӗн, паллӑ, енче те калӑпӑр эпир паян тӗнчере пурӑнакан мӗнпур чӑвашӑн ачисем чӑвашла вӗренмелле те ҫырмалла, вуламалла тесе ҫырса пусассӑн устава вӑл ним те пулмасть, ши кӑна пулать вӑл. Ҫавӑнпа та устав вӑл киреклӗ документ пекех Россия Федерацийӗн саккунӗсемпе никӗсленсе тӑракан тӗрлӗ сӑмахсен тексчӗ теме Чӑваш наци конгресӗ регионсен хушшинчи общество организацийӗн тӑххӑр аслӑ пухӑвӗн делегачӗсем президиумӑн доклад Янӑ хыҫҫӑн аслӑ пуху ҫапла йышӑнать. Чӑваш наци конгресӗ регионсен хушшинчи общество организацийӗн уставне ҫӗнетнӗ уставне пӗтӗмӗшле йышӑнма сӗнет. Счетная комиссия мӗн калать? Ҫук, ҫук. Тӑрӑшмалла. Чӑваш наци конгресӗ регионсен хушшинчи общество организацийӗн президиумне Чӑваш наци конгресӗ регионсен хушшинчи общество организацийӗн ҫӗнетнӗ уставне Россия Федерацийӗн саккунӗсем ыйтнӑ пек регистрацилеме регистрацилес ӗҫе пурнӑҫлама хушас. Виҫҫӗмӗшӗ Чӑваш наци конгресӗ регионсен хушшинчи общество организацийӗн президиумне президиумӗн ҫӗнетнӗ уставӑн устава ҫирӗплетнӗ хыҫҫӑн унӑн текстне интернетри сайта вырнаҫтарма ыйтас. Кам ҫак лекцисемпе килӗшет, ҫавсене мандатсемпе сасӑлама ыйтатӑп. Редакци, счетная комиссия. Такан хирӗҫ тытӑнса тӑракансем счетная комисси мӗн калать? Ҫук, ҫук. Тата кунта президиум ячӗпе сире пурте чун-чӗререн саламлатпӑр. Татах та малашне ӗҫе активлӑ хутшӑнасса шанса тӑратпӑр. Паянхи иккӗмӗш Чӑваш наци конгресс регионсем хушшинчи обществӑлла организацийӗн чӑваш халӑхӗшӗн тунӑ тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн медальне ҫирӗплетесси. Но медаль эскизӗ пурне те калаҫакан, пуринче те пур. Тем пекех пуринче те пур. Медалӗн авторӗ Юрий Ювенальевич Ювенальев. Медаль пулать кӗмӗлтен. Сӗнетӗп сире ҫак медале кӑларас тесе. Сӗнетӗп сире ӑна килӗшме. Ман шутпа, медаль вӑл питӗ сумлӑ ҫынсене, почетлӑ ҫынсене тетпӗр, вӗсене ҫавӑн пек награда пама кирлӗ тесе шутлатӑп. Наградӑна туса хурас и ун ҫине туни ҫинчен йышӑну тӑвас. Вара ҫакӑн пек сӗнӳпе килӗшетпӗр, ҫавӑн пек решени йышӑнатпӑр. Хирӗҫ ҫук, кам ҫавӑн пек йышӑну тӑвас тет, мандатсене сасӑлама ыйтатӑп. Хирӗҫ тытӑнса ҫук. Министрсене кӗртӗмӗр-ха президиума, анчах та саккун ыйту. Мӗн парать вӑл министрсене президиума кӗртни вӑл? Мӗншӗн тесессӗн эпир кашни президиумрах эпир суде пӗр яваппӑр, мӗнле калас кашни кунхи ыйтусене вӗсем тӳрех пирӗн хӑвӑрах пӗлетӗр тӗллевсем мӗнле. Тӗллев пирӗн чӗлхене малалла ҫӗнетесси, вӗрентесси. Эпир шал ҫавӑн ҫинчен калаҫатпӑр. Министр образования кирлӗ вӗт, кирлӗ. Пурте министерство унсӑрӑн эпир ӗҫсем татса параймастпӑр. Министерствӑсем тӑрӑх ҫӳресессӗн пирӗн нумай вӑхӑт иртет. Иккӗмӗшӗ культура хӑвӑрах пӗлетӗр. Кирлӗ культура кирлӗ. Виҫҫӗмӗшӗ экономика. Энерги форум ирттертӗмӗр. Если эпир ҫавна тавӑрса ӗҫлес тесессӗн, министрсем кирлӗ пире. Министрсем эпир хамӑр уйрӑм. Власть правительство эпир нумай ӗҫлейместпӗр, эпир вот ҫакӑн пек класса ирттеретпӗр, и ҫавӑнпа иртсе каять тепре куртсен. Пирӗн кашни кун ӗҫлемелле, вӗсемпе ӗҫлемелле. Вӗсем пӗлччӗр, пирӗн ӗҫсене пӗлсе пыччӑр, пире тӳрлетчӗр кирлӗ пулсассӑн. Эп ҫавӑн пек шутлатӑп. Тархасшӑн мана ӗҫлеме парӑр. Николай Федорович Тархасшӑн, ман шутпа, министрсене президиум составне кӗртни вӑл Чӑваш наци конгресӗн авторитетне, ун ӗҫӗн шайне чылай ҫӳле ӳстерет. Вӗсем унта пырса лараҫҫӗ министр, министрсемпе, унсӑр пуҫне вӗсем президиум членӗсемпе. Енчен те эс хӑвна президиум членӗ тесе ят патӑн пулсан, значит, ҫана тавӑрса президиумра ӗҫлемелле ытти президиум членӗсемпе пӗр тан. Пирӗн вара сӗнтӗр пирки хурав пулать, мӗнле хурав шыраса пӑхар унта. Мӗнле хурав? Евсене Мустаева килнӗ, Мустаева чӗннӗ. Ҫирӗплетес, мӗскер сӗнӗ Николай Федорович, атьӑр ҫити. Унта президент ҫынсем вӗсем мобильный пулмалла, оперативный. Ну, Пушкӑртстан килес те кайса та эп тӳрен килес те чӗмпӗртен килеймест иккен. Мӗнле? Пушкӑртсем ҫук унта, кунта вырӑнтисем кӑна. Михаил Кунта пурӑнакансем. Давайте голосовать. Чӗмпӗр пирки тем тӗрсех шухӑш, чӑнах та Чӗмпӗр вӑл чӑваш чӑвашсен ҫутта тухас ӗҫӗн центрӗсенчен пӗри пулнӑ вӑл, халь те пысӑк пӗрлешнӗ. Ҫапах та Тяпкин маршрутка тӗрӗс калать, хӑйӗн хастарлӑхне чӑваш тӳлемест пулсассӑн, паллах, Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче Олег Мустаева ҫӳрекен никам та ҫук. Маршрутка Мустаев президент. Ӑна Чӗмпӗрсен эсир хӑвӑр шутлӑр малтан. Кама? Мустаева-и, Исмаева-и? Малтан шутлӑр. Протоколне парӑр. Так, тӑвансем, Мустаев Олег питӗ пултаруллӑ каччӑ, пит тӑрӑшса ҫан тавӑрса ӗҫлекен ҫын вӑл. Но шел пулин те вӑл пирӗн Мустаев паянхи мӑн кӑна член мар. Эпир президиум ҫынне суйлама пултаратпӑр, только мӑн кӑна составӗнче. Это само собой разумеется. Мӑн Канаш членӗсенчен эпир президиум суйлатпӑр. Кунта пирӗн кандидатура пур-ҫке вӑл. Давай, Владимир Ильич. Давайте итлетпӗр. Владимир Ильич, Ӗнтӗ Ульяновск облаҫӗнче чӑвашсемшӗн хам мӗнле тӑрӑшни эпир пӗлетпӗр. Ҫавӑнпа та, если мана хирӗҫ пулсан, вот Петр Капитонович Соляров пирӗн, вӑл самый главный пулӑшакан зам главы города, манӑн первый заместитель исполкома, вот, ну, достойный. Владимир Ильич, Тарашин калар, если Хусанов, вот, президент чӗнсе ярсассӑн. Килме хатӗр-и? Ларма килме пултаратӑр-и? Уйӑхра иккӗ килӗретӗр-и? Уйӑхра иккӗ мар, может, уйӑхра пӗрре пултарать. Вара, подожди, Татарстанран килме пултарать, тӗрӗс каларӗҫ, Башкиринчен килме пултарать, пирӗн иксӗр ҫулта. Вара килме пултаратӑр-и эсӗ? Пултаратӑп терӗ ӗнтӗ. Подожди, ун пек мар вӑл, пултаратӑр-и, пултаратӑр-и мар, вопрос пулмалла мар кунта. Кунта вӑл суйлани сума кура сӗнни пулать. Тӑвансем, тархасшӑн каҫарнӑ, Николай Федорович. Президиум составне суйлани вӑл чыс туни мар. Вӑл президиум составне суйлаҫҫӗ кунта. Ӗҫ тума, чыс тума мар, ӗҫ тума. Ӗҫлеме суйлаҫҫӗ. Эпир ун пек вот, вот давай кунта чыслатпӑр. Пур пек ҫынсем, чыслӑ ҫынсем пур. Но кунта ӗҫлемелле кунта. Каждый тепӗр чухне вот Николай Федорович шӑнкӑравлать, давай паян ӗҫӗнче сакӑр сехетре пуҫтарӑнмалла, каҫхине улт сехетре так пуҫтарӑнмалла. Президиум халь устав тепӗр особенно. Вот юлашки уйӑх икӗ эрне хушшинче пӗр залта пӗр пилӗк-ултӑ хутчен пуҫтарӑнтӑмӑр. Яковлев вӑл мобильный ҫын, вӑл хӑвӑрт ларать те сехет ҫурра кунта уже. Чили килет, вӑл постоянно, я вас тумастӑп, вӑл палӑртса пыни ҫук, ҫук тесе калантарамасть. Енчен те ҫын тума пултаратӑр пуласшӑн, кам сире хирӗҫ? Ӗҫлеме тархасшӑн, любой ҫын сума пултарать. Петр Васильевич, сӗмпӗр е сӗмпӗр, мансан кайрӑм Чӑваш, чӑваш чунӗ те пӗрре. Мӑнкалаш член, оказывается. Мӑнкалаш член был Мустаев. Проблем ҫук. А это как раз мӑнкалаш член мар, шел пулин те, видимо. Мӑнкалаш членсем ларать кунта. Видимо, Ну, Мустаев, мӑнкалаш член, он на Автономи, Ульяновск облаҫӗ автономи предложение йышӑнма Кунта даже япала персонали те мар унта. Мустаев те, кунта Сваев, Столярова. Кунта регион пирки сӑмах. 100 пинлӗ регион, чӑваш чунӗ Чӗмпӗрте тесе пустуй калаҫа кирлӗ а кунта это Александр Николаевич, давай нумай калаҫмастпӑр. Шутлӑр. Никам та хирӗҫ мар. Шутлӑр хӑвӑр. Чӗмпӗртисем. Кунтисем хутшӑнмалла мар, чӗмпӗртисем шутлӑр халӗ. Вот, эсир виҫҫӗн ларатӑр кунта, виҫҫӗн ларатӑр. Виҫҫӗн шутлӑр та калӑр, кама президиума кӗртес тетӗр. Чӗмпӗрсем шутлӑр хӑвӑр. Сваева Владимир Ильич. Владимир Ильич ӗҫлеме хатӗр терӗ. Апла мар, апла мар. Эсир мӗнле килӗшрӗр? Вот виҫҫӗн ларатӑр, кама Все. Кунта Шупашкарсем кирлӗпе кирлӗ марне Ульяновск облаҫӗсене решать пулмалла мар. Ҫарти чӑваш Ульяновск облаҫӗнче пӗр представлять пулатпӑр. Калас. Эпсире калас пуҫлӑхӗ пока паян эпӗ Петр Капитонович Столяров. Хула, хула мӗнен пӗлетӗр канашӗ. Тихо, эс пӗрре каларӑм лар. Так, Петр Капитонович, эсир ӗҫлеме хатӗр-и? А, вӑл пирӗн мӗн канаш членӗ мар. Так, отпадает. Так, вара Владимир Ильич Сваев. Сваев вара, да. Ун пек ҫамрӑксене пулчӗ. Владимир Ильича пурте пӗлеҫҫӗ. Вӑл тахҫанах уже ЧНК ҫураличченех вӑл уже пирӗнпе пӗрле, халӑхпа пӗрле. Ҫавӑнпа та Владимир Ӗҫлекен ҫын мар пире Петр Васильевич Министр пулнӑ син вӑл. Кам та кам Сваев Владимир Ильич президиум членӗ пултӑр тет. Списока кӗртме ыйтатӑп. Кам та кам ыйтатӑп, сире сасӑламӑр. Владимир Ильич, эсир хирӗҫ? Кам хирӗҫ? Кам хирӗҫ? Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. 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 Так. Вара Эп, эп тытӑнса юлтӑм. Тытӑнса юлтӑм. Мӗнле, кунта справка памалла. Да, ҫак ыйтупа Мӑнкана членсем. Вот кунта поправка. Васильев Виталий Петрович был нам помощник. Краснов Михаил Николаевич помощник, кунта ҫырса пынӑ. Христофоров Вячеслав Васильевич президиум членӗсем мар. Вӗсене вӗсем президиум членӗсем пулмасть. Кам та кам сяк сӗнетнӗ списокпа мӗнле сасӑлапри, мӗнле сасӑлапри? Списокпа. Пӗтӗмӗшле, кам та кам вот, сире сӗннӗ ҫынсене, Мӑн Канаш членӗсем унта тата министрсем, президиум членӗсем пулас тет сасӑлама ыйтатӑп. Хирӗҫ? Хирӗҫ ҫук. А, тӑхтанакан пӗрре тӑхтанӑ, иккӗ тӑхтанӑ, виҫҫӗ, тата тӑхтакан тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ. Улттӑсем тӑхтанӑ. Вот тогда пусть. Вот виҫҫӗмӗш ыйтӑва татса патӑмӑр. Так, вара, тӑвансем, эпир Мӑн Канаш ларӑвне сӗннӗ тӑратнӑ ыйтусене пурне те пӑхса тухрӑмӑр. Ҫакӑнпа Мӑн Канаш ларӑвне сейчас пухӑннисем пӗлтеретӗп. Вара паян 15 сехетре ҫак вӑхӑтра. Николай Федорович, сӑмах памасть вара, каларӑр. Параҫ, параҫ, аваска сейчас. А? А когда поделишь мало иду? Аслӑ пуху ҫакӑнта пулать. Кам паян ҫакӑнта килейменнисене гостиницӑра может тӗкӗрсем ҫитсе юлнӑ, ҫухалса юлнӑ. Пурте сигнал делегация. Ҫитес ҫул Константин Васильевич Иванов ҫуралнӑранпа 125 ҫул ҫитет. Хӑвӑра Хӑвӑрах ӑнланатӑр, вӑл 125 ҫул, вӑл пирӗн пысӑк юбилей шутланать. Вӑл 120 мар, 130 мар. 100 ҫулне ЮНЕСКО шайӗнче паллӑ турӑмӑр. 1990 ҫулта вӑл тӗлӗнмелле чаплӑ уяв пулнӑччӗ. Малтан тутарсем Габдулла Тукай 100 ҫул тултарне 89 ҫулта ЮНЕСКО шайӗнче паллӑ турӗҫ кайран эпир. Вот. Эп пӗлнӗ тӑрӑх, Михаил Васильевич Игнатьев хатӗрленӗ ҫитес ҫула Чӑваш Республикинче Константин Иванов ҫулталӑкӗ тесе пӗлтерме указ проектне ҫапла хатӗрленӗ. Вот мӗне пире ыйтрӗҫ ҫавна май ҫыру хатӗрлемешкӗн, мӗнле калас, никӗсӗ пултӑр тесе указ валли ҫитет, пулас указ валли. Эп мӗн калас сире, вот регионсенчен килнӗ тархасшӑн хатӗрленме пуҫлӑр. Иванов ҫуралнӑранпа 125 ҫул тултарнине паллӑ тумашкӑн ӗҫ комитечӗсем тӑватӑр-и е ӗҫ планӗсем ҫирӗплететӗр-и, анчах та Иванов 125 ҫул тултарни пирӗн тӗнче шайӗнче, Раҫҫей шайӗнче паллӑ тумалла, пурин те пӗрле. Ҫапла-и? Ун пек поэт пур халӑхӑн та ҫук. Нарспи поэма вӑл пирӗн ҫеҫ пур, урӑх никам та ҫук. Ҫав Так, тогда кам пӗлтерсе, да? Канашламалли пур, инҫет килнӗ Давай, делегаци. Пурин ырӑ кун, инҫетрен килнӗ хӑнасем, Хумханса карӑнтӑм. Ну, шухӑшӗ ҫав пектерех. Ӗнер хурлӑх кунӗ пулчӗ. Пурте пӗлетпӗр ӗнтӗ, вӑрҫӑ пуҫлантӑран вара шӑп та лӑп кун. Ҫул. Вара ҫав пек сӗнӳ. Шупашкарта Ҫӗнтерӳ паркӗ пур Атӑл тӳремӗнче. Ҫапла вӗт-ха. Унта 80 Совет Союзӗн геройӗн ячӗ те ҫырса хунӑ. Кунта чӑвашсем те пур, вырӑсем те, тутарӗ те, мӑкши те пур кунта. Шухӑшӗ ҫапларах. Мана кунта список та пур. 33 пӗтӗмпе 60 чӑваш Совет Союзӗн геройӗ ятне илнӗскерсем. Вӑтӑртен 27-шӗ Чӑваш Республикинче, 33-шӗ республика тулашӗнчисем. Тутарстанра тӑххӑрӑн, Хураматра, Ятран, мӗнле районтан виҫӗ кунта тунӑ калӑпӑр. Пушкӑртсем саккӑрӑн, Чӗмпӗрсем, Ульяновск облаҫӗсем ҫиччӗн, Куйбышев, Самар, Самар облаҫӗнчен ҫиччӗн, Пӗри Кемерово облаҫӗнчен, тепри Оренбург облаҫӗнчен. Пӗтӗмпе пилӗк пулаҫсем 33. Вара шухӑшӗ ҫапларах. Ҫула май Игнатьевпа калаҫнӑччӗ, хула пуҫлӑхӗпе пӗрле ҫав паркра пурте ҫакӑн пек астӑватӑр, ҫапла йӗркепе лартса ҫырнӑ ӗнтӗ. 33 ят Чӑваш Республика тулашӗнче ҫуралса ӳссе, ҫавӑнта кайран ӗнтӗ геройсем пулнӑскерсем вӑл, ҫавсен ячӗсем ҫавна ҫырас тесе. Вот. Кунта килетӗр инҫетрен, чечексем чӗртесе кайма пулать вӑл калӑпӑр. Мӗн тесе, вот кунта пирӗн район ҫынни кунта, пирӗн ял ҫынни калӑпӑр герой тесе. Ҫак шухӑша, мӗн калас та, ыйтатӑп, шухӑшлататӑп. Ку шухӑш, конечно, питӗ интересный, питӗ интерес. Но ун пек решенисене йышӑнать Шупашкар хула администрацийӗ. Президент хула администрацийӗ. Конечно, сӗнме пултаратпӑр. Сӗнме пултаратпӑр. Но решение, когда голова пултӑр, чтобы вот сӗннӗпӗр, йышӑнмарӗ. Вӑл кун пек япаласене вӑл администраци территориальные деленисемпе тӑваҫҫӗ. Сӗнме пултаратӑр. Черкесовпа Игнатьевпа калаҫнӑ вӗсем ӑна сӗнӗве кӑларӗҫ. Так, вара ҫак сӗнӗве ырлатпӑр, да? Тархасшӑн. Сӑмахпа 1990 ҫултанпа ӗнтӗ малтан Чӑваш Республикинчи ҫамрӑксен пӗрлешӗвӗ, кайран Чӑваш ҫамрӑкӗсен пӗрлешӗвӗ, кайран Чӑваш наци конгресӗпе пӗрле ӗнтӗ эпир ирттеретпӗр чун-ҫӳрев. Ӗлӗкхи авалхи асаттесен хулисем вырнаҫнӑ ҫӗре ҫитсен те вӗсене чыс туса апат ҫитеретпӗр тата ытти халӑх хальхи пурӑнакан ҫынсем тата иртсе ҫӳрекенсем ҫак вырӑн чӑвашпа ҫыхӑннӑ тесе пӗлччӗр тесе тӳрех ҫавна юпасем лартатпӑр ӗнтӗ. Вот кунта хӑш-пӗрисем пирӗнпе пӗрле хутшӑннӑ, пӗлеҫҫӗ. Сӑмах май каласан, Силпи ялӗнче эпир юпа та лартрӑмӑр, икӗ ҫӑлкуҫа пура лартрӑмӑр. Кӑҫал капӑр 25-мӗш хут. Вот хӑйне евӗрлӗ ӗнтӗ вӑл мӗн цифра 25. Кӑҫал эпир Тобольск хулине ҫитсе Чӑваш сӑрчӗ ҫинче юпа лартасшӑн. Слакпуҫӗнче пуласшӑн, Чӑваш Хурамалӗнче пуласшӑн, Тобольскра. Кайран Туҫи Алтая ҫитсе Еллӑйын текен уява хутшӑнасшӑн. Ҫула май Василий Макар Шукшин ҫуралнӑ яла кӗресшӗн. Тӗлӗнмелле япала, халиччен ӑна ниҫта та ҫырман, ӑна вуламан. Василий Макарович Шукшин ҫуралнӑ ял Сростки ятлӑ, ӑна пурте пӗлеҫҫӗ. Вӑл унта темиҫе ял пӗрлешсе кайнӑ та ҫавна Сростки ят панӑ. А капла хӑйсем иккен вырӑнти ҫыннисем тата кумандински чӗлхепе ӑна пӗлетӗр мӗнле чӗнеҫҫӗ вӑл ята? Учук иккен вӑл. Каснӑ лартнӑ чӑваш ячӗ. Ҫавӑнпа та эпир кӑҫал ҫак учука мӗнле пулса кайнӑ, мӗн вӑл учук. Вӗсем унта интернетра ҫыраҫҫӗ. Тутар чӗлхинче вӑл пулӑ тытакан темӗскер мӗн тесе ӑнлантарма тӑрӑшаҫҫӗ. Тутар чӗлхинче учук пӗлтермест пулӑ тытакан вырӑна. Тата, сӑмахран, тутарсем вӑл учук сӑмаха юратса та каймаҫҫӗ ытлашши. Комсомольски районӗнче Урмаел ҫывӑхӗнче юханшыв ҫинче яланах Учук тесе ҫырса хунӑччӗ. Халь ӑна вырӑнти ҫынсем, ҫак Урмаел ҫынсем ыйтнипе иккен халь Хонтурла тесе ҫырса хунӑ. Учук темскер кӑмӑла каймасть вӗсене. Ҫавӑнпа та эп мӗн каласшӑн, Тюмень урлӑ каятпӑр, эпир пӗр автобуспа ӗнтӗ яланхи пекех эпир ӑна нимелле тӑватпӑр. Урӑхла каласан, кам та кам хутшӑнать ҫак ӗҫе, пархатарлӑ ӗҫе, вӗсем пӗтӗм расхутсене хӑйсем саплаштараҫҫӗ. Автобус, палатка, темскер, ун пек, ун пек. Кӑҫал пирӗн ҫынни хальлӗхе сахалтарах. 45 вырӑнлӑ автобуса 35 ҫын кӑна хальлӗхе ҫырӑннӑ. Ҫавӑнпа та кашни уйрӑм ҫынна питӗ мӗн, укҫа нумайтарах тухать. Эп сире чӑнса икӗ ыйту патӗнсе каласшӑн. Пӗрремӗшӗ, кам та кам, калӑпӑр, хӑйӗн кану кунӗсене хальлӗхе палӑртман. Ҫак ҫӗртме уйӑхӗн 29-мӗшӗнчен пуҫласа утӑ уйӑхӗн 9-мӗшӗччен хутшӑнас тесен пирӗн тата вунӑ вырӑн пур. Ку пӗрремӗшӗ. Иккӗмӗшӗ, енчен те чӑваш усламҫисем кам та пулин укҫа-тенкӗпе пулӑшас тесен эпир хаваспах йышӑнма пултаратпӑр ҫакна. Тата тепре 2014-мӗш ҫак чун-чӗре пирки калатӑп. Вӑл пӗлтерӗшӗ питӗ пысӑк. Ӗнтӗ пӗлетӗр, пирӗн историне ытти халӑхсем хӑй майлӑ тӑвасшӑн, чӑваш пирки аса илесшӗн мар. Ӑна ӗнтӗ эпир Пӳлере кайсан та куратпӑр, Пӑлхара кайсан та куратпӑр, тата ытти ҫӗрте Самар кукрине кайсан та куратпӑр вӑл япалана е каламаҫҫӗ ун пирки, е пачах урӑхла ҫыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та хальлӗхе хамӑр вӑйпа ҫакӑнта эпир чӑвашлӑха палӑртни пӗлтерӗшӗ питӗ пысӑк. Ҫак чун-чӗрепе эпир яланах ирттернӗ конгреспа малтан халь ӗҫ планне унта 2014 ҫулта кӗртме тытатӑп Чӑваш наци конгресӗпе Чӑваш ҫамрӑксен сунар пӗрлешӗвӗ тесе кӗртӗр тӑрӑшнӑ тепӗр ҫула кӑҫал. Тавтапуҫ.